Уый зӕр хорз нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, нӕ студийы райдзастӕй та, нӕ райдзаст студийӕ та уын зӕгъӕм, уый зӕр хорз Моргуаты Лада. Ӕмӕ къутӕрты Аида цӕттӕ сты, цӕттӕ стӕм ног ӕмӕ цымыдисаг хабӕрттӕ радзурынмӕ. Аида сӕрд йӕ тӕмӕны бацыд кӕдӕй-уӕдӕй ӕмӕ нӕ рӕвдауы йӕ хъарм бонтӕй. Лада, цыма ацы хатт та уарынтӕ ӕмӕ сатӕг изӕртӕ райдайдзысты мӕгуырын, афтӕ дӕм мыййаг нӕ кӕсы? Уымӕй дӕр, цы мӕнг зӕгъыс, раст афтӕ уыдзӕнис. Ацы мӕй нӕ фылдӕр рӕвдаудзӕн ӕнтӕф бонтӕй, сатӕг нӕ фӕлӕ. Уӕлдӕфы температурӕ хӕццӕ кӕндзӕн 30 градусон хъарммӕ. Айда, ныр ацы тӕвды уынджы чи кусы, уыдон та цымӕ хъуамӕ цӕуой? Мӕнӕ зӕгъӕм, краны кусджыты тыххӕй дзурын. Хӕдӕгай, абон цыппӕрӕм июны арӕзтадон кърантыл кусджытӕ фӕбӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бон. Хъыгагӕн, паддзахадон ӕмвӕзадыл фидаргонд нӕу, фӕлӕ официалон гӕххӕттыты дӕр нӕй. Уыцы хъуыддаг, стӕй ацы дӕсныйадыл иузӕрдион цы адӕм сты, уыдонӕй уӕддӕр бӕрӕг кӕнынц цыппӕрӕм июны. Мӕ сын арфӕ кӕнӕм уӕдӕ. Тынг зын ӕмӕ уӕззау куыстыл лӕуд сты, бирӕ бафтыд сӕ къухты, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ мыздыл дӕр. Аида, фӕндзӕм июнь та фӕбӕрӕг кӕнынц ӕрдзы экологи ӕмӕ ӕрдзы бон ӕмӕ экологты ӕрдзхъахъхъӕнӕн куыстгӕнӕн куыстгӕнджытӕ уӕлдай ахсджиаг вӕййынц адӕмы ргом нӕ дунейы риссаг фарстатӕм раздахынмӕ, уымӕн ӕмӕ нырыккон цард бынтон хорз нӕ ахады ӕрдзыл. Уымӕ гӕсгӕ адӕймаг зиан ӕрхӕссы ӕрмӕст йӕ алфӕмбылай цы ис, уымӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕгас дунейӕн дӕр. Хорз ма иннӕ планетӕтӕм нӕма ахӕццӕ стӕм, ӕндӕр уыдонӕн дӕр фенын кодтаиккам. Лада, хӕдӕгай, мӕнӕ ма куыд фӕцӕйрох кодта уыцы хъуыддаг дӕр ма мах планетӕтӕ нӕ, фӕлӕ планетӕтӕ махӕн фенын кодтой абон сӕумӕкъуырццӕй сӕ парад. Сӕ цы? Сӕ парад зӕгъынмӕ хъавын, дӕуӕн дӕр, стӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр. Уый мӕнӕ космосон тыгъдады кӕрӕдзи фӕстӕ куы ныххал вӕййынц, уӕд ӕй афтӕ фӕхонынц. Ома ацы хатт ахӕм хуызы рарӕнхъ сты Меркурий, Марс, Юпитер, Сатурн, Нептун ӕмӕ Уран. Уал планетӕ иу рӕнхъыл слӕууыны фӕзынд, ацы фӕзынд ӕрцӕуы 18 кӕнӕ 20 азы иу хатт ӕрмӕстдӕр. Йемӕ Лада, уый уыдис бон куы рбарухс уӕд уыцы хъуыддаг. Эх, ой, куы зыдтаин, уӕд фӕгӕпп кодтаин бӕргӕ. Фӕгӕпп кодтаис, фӕлӕ дӕ гӕппӕй ницы рауадаид. Мӕн ӕмӕ планетӕтӕ фенынӕн хъыгдарыны хос уыдаиккой. Мӕнӕ мӕнӕ чи скастаид, уыцы хуры тынтӕ. Банхъӕлмӕ кӕс ӕмӕ та иннӕ парад уыдзӕн стӕм сентябры 2040 азы, стӕй та планетӕтӕ иууылдӕр кӕрӕдзи фӕстӕ ралӕудзысты нудӕсӕм майы 2161 азы. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд уымӕ дӕр банхъӕлмӕ кӕс. Хорз, фӕлӕ адӕймаг фӕндтӕгӕнӕг Хуыцау аразӕгӕй дӕ куыд фӕзӕгъынц. Афтӕ. Абон райсомырдӕм зӕххӕнкъуыст сӕхиуыл банкъардтой Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ. Специалисттӕ куыд банымадтой, афтӕмӕй йӕ магнитудӕ уыдис цыппары ӕнӕхъӕны ӕмӕ ӕвддӕсӕм хайы. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ адӕм ницы хъыгдард баййӕфтой. Уымӕй размӕ зӕххӕнкъуыст ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны дӕр. Ӕппӕты тынгдӕр ӕй банкъардтой Цыколайы цӕрджытӕ. Зӕхх базмӕлд Алагиры, Кировы, Дыгуры ӕмӕ Ӕрыдоны районты дӕр. Абоны онг зӕххӕнкъуыст рагацау базонын ахуыргӕндтӕ ӕххӕстӕй нӕма зонынц. Йӕ аххосӕгтӕ бӕрӕг сты, баст сты тектоникон цаутӕ ӕмӕ вулкантимӕ. Хуымӕтӕг адӕймагӕн уыдӕттӕ зын бамбарӕн сты, уый фылдӕр тӕрсы зӕххынкъуысты фӕстиуджытӕй. Фӕлӕ ӕдасдзинады тыххӕй ӕппӕты фыццаг фӕхъӕуы бӕстыхӕйттӕй уынгмӕ ралидзын. Цас дарддӕр, уыйас хуыздӕр. Ныртӕккӕ йын фадат ис Хуссар Ирыстоны Къуайсайы цӕрӕг Тедеты Индирӕмӕ байхъусын, цы загъта, уымӕ. Хорзӕхӕй. Фынӕйӕ фӕтарстысты ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты сӕ розӕй раскъӕфтой, афтӕмӕй уынгтӕм ралыгъдысты. Уӕлдай тасдӕр ӕвзӕрстой зӕронд корпусты чи сӕры, уыцы адӕм. Уымӕн ӕмӕ 1900 нӕуӕдз азы тыхджын зӕххӕнкъуыст ӕрцыдис ацы регионы. Уый ныппырх кодта ӕрмӕст фӕндӕгтӕ нӕ, ӕрмӕст куыстуӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕрӕн хӕдзӕрттӕ дӕр. Ма абон дӕр адӕмӕн сӕ фылдӕр хой сӕры ахӕм пырх хӕдзӕртты. Адӕм тынг тас бавзӕрстой, дысон уымӕ ӕмӕ зӕхх ӕнкъуыстис мӕ ӕнкъуыстис. Иу ӕртӕ цыппар хотӕджы уыдис. Мӕнӕ-мӕнӕ ма гыццыл йӕ рӕстӕг фылдӕр ссыдис, адӕм иу хӕдзар дӕр нал аирвӕзтаид. Ахӕм тыхджын зӕххӕнкъуыст уыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Стыр тас бавзӕрстой адӕммӕ. Хуыгаты Ульяна нӕ сӕйраг дохтыр телефонты йӕм дзырдтой мӕ иу хӕдзарӕй иннӕ хӕдзармӕ йӕ машинӕйыл зылди мадӕмӕ ныххуыс кодта. Кӕмӕн йӕ давлени схызтис, кӕмӕн йӕ зӕрдӕ срысти. Гыццыл сывӕллӕттӕй бирӕтӕ тынг стыр тастӕ бавзӕрстой. Мӕ афтӕмӕй фӕбадтыстӕм суанг бонмӕ. Дзӕбӕх саст куы суыдта, уӕд ма ноджыдӕр иу стыр ӕнкъуыст ныккодта. Махӕн хъалтон фервӕзтыстӕм ирын сывӕллӕтты кӕд бакӕниккам хӕдзармӕ мӕ та ногӕй нынкъуысти, мӕн бынтон нал бауӕндыдыстӕм хӕдзӕрттӕм. Фыццаг нӕм чи рдзырдта, куыд, куыд ыстут, ма адӕм сӕ фестут, уый уыди нӕ не мзӕххон Джусойты Альберт Мӕскуыйӕ. Лыстӕггай нӕ фӕфарста, исты зиан ӕрцыдис, куыд ыстут, куыд сбон кодтат. Йӕ тӕккӕ хӕдфӕстӕ нӕм ӕрзырдта Хуыгаты Рустик Самарайӕ, уый дӕр не мзӕххон амалиуӕггӕнӕг. Немӕ фӕмаст кодтой мӕ иуылдӕр иу хъуыдымӕ ссӕуӕм, Къуыдаргомы ӕдас хӕдзӕрттӕ аразын куы нӕ, арӕзт куы нӕ рцӕуа адӕмӕн, уӕд ӕввахс рӕстӕджы ам адӕм нал баззайдзӕни. Дысоны уӕззау ӕхсӕвы фӕстӕ дӕр бирӕ чидӕртӕ адардта йӕ хъус, бирӕ чидӕртӕ мӕт кодта, цы хуызы ссара фадат мӕ цы хуызы изӕрдыгӕй. Ӕрдз-диссаг у, ӕвӕдза, Аидӕ. Мӕнӕ ма кӕс, цы хабарыл ма бамбӕлдтӕн, уымӕ. Голландийы ахуыргӕндтӕ ӕрӕджы ӕрцыдысты цымыдисаг, фӕлӕ тӕссаг хъуыдымӕ. Афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ нӕ дуджы кӕронмӕ дон нал фаг кӕндзӕн. Нӕ дуджы кӕронмӕ. Цы наукон иртӕстытӕ сарӕзтой, уыдоны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ахӕм уавӕрмӕ ӕрцӕудзӕн дунеон боны ахасты тыххӕй. Ахӕм уавӕры бахаудзысты Африкӕ, Ази ӕмӕ Хуссар Америкӕйы континентты цӕрджытӕ. Царды гӕнӕнтӕ куыд рӕзынц, афтӕ доны ӕвӕрӕнтӕ та къаддӕр кӕнынц. Ахуыргӕндтӕ уымӕ гӕсгӕ сидынц рагацау ахъуыды кӕнын ууыл, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕ ӕнӕ донӕй ма баззайой. Уӕдӕ уал Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон министрады нымадмӕ гӕсгӕ та майы мӕй уазӕлттӕ 1 милуан гектары тыллӕг фесӕфтой, 600 000 гектары та баййӕфтой тынг хъыгдард. Уый аххосӕй Уӕрӕсейы цалдӕр регионы снысан кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр. Хъӕууон хӕдзарады министр Оксана Лут куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр ахӕсдзӕн къуырийы кӕронмӕ. Кусдзысты фӕдзӕхстадон компанитӕ, цӕмӕй аграрон къабазы фӕллойгӕнджытӕ райсой ӕхца. Уый сын фадат ратдзӕн ногӕй сӕ къахыл слӕууынӕн. Нӕ республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр нысангонд не рцыд, фӕлӕ иуӕй-иу быдыртӕ хъыгдард баййӕфтой. Зӕгъӕм, Лескены тыхджын уарынты фӕстӕ ратыдта донуадзӕн, афтӕмӕй цыхцырджытӕ фесӕфтой фермеры быдыртӕ. Кӕд сын фӕдзӕхст уыдысты, уӕд сӕм, ӕвӕццӕгӕн, паддзахад ӕхцайӕ хъуамӕ фӕкӕса. Раст фӕзӕгъынц, зӕхкусӕджы бӕркад ӕрдзон уавӕртӕй дӕр аразгӕ кӕй у, уый уӕдӕ. Стӕй мыггагӕй Аидӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы ӕрцыд ног закъон фидаргонд, цӕмӕй наукон ӕгъдауӕй бакусой мыггӕгты ног хуызтыл. Нӕ республикӕйы уымӕн цы гӕнӕнтӕ ис? Уый фӕдыл аныхас кӕндзыстӕм Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон центры цӕгатирыстойнаг филиалы директор Тотраты Олегимӕ. Ӕмӕ де изӕр хорз, Олег. Де изӕр хорз, Олег. Уӕдӕ Хуыцау хорз ӕмӕ мах ахӕм тыхджын къӕвдатӕ нӕм нӕма рацыдис, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр нӕм хаст ӕрцӕуа, фӕлӕ уый хыгъд сымах кусут, цӕмӕй хъӕуон хӕдзарад рӕза, цӕмӕй нӕ быдыртӕ уой хъахъхъӕд ӕмӕ нын хӕслӕвӕрд дӕр лӕвӕрд ӕрцыдис, цӕмӕй наукон ӕгъдауӕй ног мыггӕгтыл бакусӕм. Цавӕр мыггӕгтыл кусӕм абоны бонмӕ цы сты? Цы закъоны кой ракодтай, уыцы закъон у ахсджиаг. Уымӕн ӕмӕ раздӕр цы закъон уыдис, хуынди о семеноводстве, рауагътой йӕ 1998 азы. Ӕмӕ рӕстӕг ивы, дуг ивы, наукӕ размӕ цӕуы, ӕмӕ уынаффӕ ахӕм уынаффӕмӕ ӕрцыдысты, ног закъон саразын кӕй хъӕуы, уый. Ӕмӕ йӕ мах федтам паддзахады думӕйӕ райста дыууын фыццӕгӕм азы декабры ӕмӕ йӕ йӕ тыхы бацыдис мӕнӕ фарон фыццаг сентябрӕй фӕстӕ. Бирӕ ивддзинӕдтӕ дзы ис ног закъоны. Сӕйрагдӕр сты уыдон, ӕмӕ мӕнӕ генно-модифицированный организмтӕ кӕй хонынц, уыдон стыр знаггад хӕссынц адӕмӕн. Уымӕн ӕмӕ цы тыллӕджы вӕййынц уыдон, уыцы тыллӕг йӕ хӕрзхъӕддзинад вӕййы тынг гыццыл. Ныллӕг ӕмӕ канд ныллӕг нӕ, фӕлӕ ма дзы бирӕ ахӕм буаргъӕдтӕ ис, кӕцытӕ стӕй уӕд адӕймагӕн йӕ нӕниздзинадыл фӕзынынц. Уый. Стӕй ма мӕнӕ раздӕр цы закон уыдис, уыцы домӕнтӕ баззадысты хъӕуон хӕдзарады кусджыты цур. Цавӕр домӕнтӕ сты? Ӕппӕты фыццаг уый, ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ мӕнӕ афтӕ баззадис, хӕхбӕсты цардысты ӕмӕ кӕд чысыл зӕххы гӕппӕлтӕ сӕм уыди, уӕддӕр-иу ӕппӕты хуыздӕр хоры гагатӕ бамбӕхстой, нывӕрдтой, цӕмӕй сӕ мӕрмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, сӕхӕдӕг-иу кӕмдӕр хормагдӕр баййӕфтой. Мӕ, дам, зӕхх сайӕн нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй бирӕ ӕмбисӕндтӕ ис, уырыссаг ӕмбисӕндтӕ райсӕм. Цы байтаудзынӕ, уый райсдзынӕ, что посеешь, что пожнешь. От хорошего рода и от хорошего семени, от плохого семени нет ни рода, ни племени. Мӕ афтӕ дарддӕр. Йӕ куы райсӕм нӕ зӕххы фӕзуат, хуымгӕндты фӕзуат, ӕдӕппӕтӕй сты 1090 гектары. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы фӕзуӕттӕ тыдыр цӕуой фӕззӕджы дӕр ӕмӕ стӕй уӕд рагуалдзӕджы дӕр, уый тыххӕй нӕ хъӕуы ӕдӕппӕтӕй 60 60 тоннӕйы, 600 тоннӕйы. Ӕмӕ уыдон куы адих кӕнӕм, уӕд фӕззыгӕндтӕ алы аз дӕр нӕм ӕрцахсынц 10 20 000 гектары. Ӕмӕ сӕ хъӕуы уыдонӕн ӕдӕппӕтӕй 9900 тоннӕйы тауинаг. Магер цы гектарты кой скодтай, уыдонӕн ныртӕккӕ мыггӕгтӕ куыд зоны, афтӕмӕй фермертӕ амал кӕнынц нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕндӕр рӕттӕй. Ныр цы куыст кӕнут наукон ӕгъдауӕй, уый фаг уыдзӕнис, цӕмӕй фермертӕ дзы пайда кӕной ӕмӕ бӕркадджын тыллӕг исой? Афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ нӕ хъӕуы хӕдзарады куыстуӕттӕ тауинаг ласынц иууылдӕр ӕндӕр регионтӕй. Нӕхимӕ дӕр куыст цӕуы, зӕгъӕм, мӕнӕ фӕззыгон хоры культурӕтӕ куы райсӕм, мӕнӕу, хъӕбӕрхор, тритикале, уӕд уыцы тауинаг бахцӕттӕ кӕнӕм иууылдӕр нӕхӕдӕг. Цы нӕ хъӕуы нӕ республикӕйы, уый. Даже ма уӕлдайдӕр нӕ вӕййы, ме ауӕй кӕнӕм иннӕ регионтӕн дӕр, стӕй уӕд ӕддӕм дӕр раттынц переработкӕмӕ, мӕнӕ предприятитӕм, куыстуӕттӕм. Зӕгъӕм, картоф, картофы селекцимӕ, семеноводство махмӕ бӕлвырд у. Кӕд раздӕр мӕнӕ Фатагра Баварийы куыстуат уагъта ӕрмӕстдӕр мыггӕгтӕ тауинаг, уӕд ныр селекцимӕ дӕр рахызтис. Мӕ цалдӕр сортты рауагътой картоф сӕхӕдӕг. Ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ картофы тауинаджы хабӕрттӕ махмӕ кӕнынц хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Нырма афтӕ кӕсы, цыма ныртӕккӕ картофы куыст иуӕй-иу, иу-дыууӕ хӕдзарады кӕд кӕны, ӕндӕр иннӕтӕ сты иууылдӕр цы хӕдзарады кой скодтай, уыдоны. Хъыгагӕн, афтӕ у, ахӕм дӕнцӕн ӕрхӕссынӕн ис, кӕд имин мӕнӕ 2012 азы махмӕ картоф ахста нӕ республикӕйы 9 500 гектары, уӕд фӕстаг цалдӕр азы цы фӕзуӕттӕ тынг фӕгыццыл сты, фӕчысыл сты. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы фарста дӕр ахсджиаг у. Олег, бахатыр кӕн, фӕлӕ раздӕр мӕм гӕсгӕ уыцы хъуыддаг афтӕ куы нӕ уыдис, нӕ картоф, мӕнӕ зӕгъӕм, аграрон университеты дӕр алыхуызӕн лабораториты гом куы кодтой, цӕмӕй картофы ног мыггӕгтӕ фӕзыной, уӕд афтӕ цӕмӕ рауад ӕмӕ Ӕмӕ уыцы куыст кӕнынц, кӕнынц аграрон университеты дӕр, стӕй дӕлӕ Уыдон кӕнынц, фӕлӕ зӕхкусджытӕ сӕ нӕ садзынц, нӕ? Ну, нӕ садзынц, уымӕн ӕмӕ Наркорӕй фылдӕр пайда райсдзысты, уый тыххӕй ӕмӕ ӕргом ныхасы къӕм нӕй. Хъӕуон хӕдзарады министрады кусджытӕ. Фӕлӕ йӕ куы райсӕм дарддӕр, уӕд ӕхсынӕн дӕр мах уадзӕм тавинаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ме зайын кӕнӕм, фӕлӕ йӕ дӕлӕ Воронежӕй нӕм ис фирмӕтӕ, мӕ ссыдысты мӕнӕ зӕххытыл зайын кӕнынц мӕ тауинаг аласынц сӕхимӕ, фӕлӕ стӕй махӕн дӕр фӕхай кӕнынц. Йе куы райсӕм соя, уӕд ахсджиаг культурӕ у. Мӕнӕм дӕлӕ ис наукон иртасӕн институт Ирагра, зӕгъгӕ, нӕхи институт. Мӕ уыдон соя сойӕйы мыггӕгтӕ рӕзын кӕнынц, диссаджы сорт рауагътой йӕ нохӕй нӕ Ирыстон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ алы аз дӕр сӕм вӕййы 500 тоннӕ тавинаг, нӕхи конд тавинаг. Куы акӕсӕм дарддӕр, уӕд ма нӕм Ермана Цӕгат Кавказы наукон иртасӕн институт уыдон дӕр ахсджиаг куыст кӕнынц. Ер наукӕйы кой скодтай ӕмӕ уӕд наукон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ та цы кӕнын хъӕуы, цӕмӕй мыггӕгты ног хуызтӕ тагъддӕр фӕзыной? Сорт гибрид рауадзынӕн тынг бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Стӕй дзы хӕрдзтӕ дӕр тынг бирӕ ис. Мӕн хъӕуы рӕстӕг, рӕстӕг. Цӕмӕй сорт гибрид рауадзай, саразай йӕ, цӕмӕй дзуапп дӕтта, цы домӕнтӕ ис йӕ цурмӕ, уый тыххӕй хъӕуы 10 азы. Ӕмӕ ахсджиаг куыст у. Мӕ Хердалӕусы наукон иртасӕг институт, ам ис хайад, хуыйны хайад селекци ӕмӕ мыггаг рзайын кӕныны. хойраг ӕмӕ холладжы культурӕтӕ. Ӕмӕ уыдон сӕ къухы бантыстис. Херабоны онг уыдон арвыстой Мӕскуыйы Мӕскуымӕ, цӕмӕй паддзахадон испытаниты сӕхи равдисой дыууӕ сорты. Иу дзы хуыйны фӕззыгон тритикали, ӕмӕ иннӕ та хуыйны мӕнӕу, йӕ сорт йӕ уӕлӕ, йӕ ном йӕ уӕлӕ мӕнӕу, зӕгъгӕ, ирон ном. Вот ӕмӕ хер уыдон алы бӕстӕйы алы рӕттӕм сӕрвыстой ӕмӕ сӕ уым бӕлвырд кӕнынц, бӕрӕг кӕнынц, сӕхи куыд равдисты, зӕгъгӕ, уый. Уымӕй уӕлдай ма дыууӕ сорты дӕр рауагътой фӕззыгон мӕнӕу. Мӕ-иу хуыйны арс, иннӕ та хуыйны фарн. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕртӕккӕ иуылдӕр радзурдзӕн. О, цалынмӕ сӕ нӕ радзырдта Ладыш дӕр хъусынмӕ фӕдӕм. Стӕй уӕд картофы куыст дӕр кӕнынц уыдон дӕр, уыдонмӕ дӕр дзӕбӕх лабораторитӕ ис. Куыст цӕуы иу ныхасӕй, цӕуы куыст. О, бӕргӕ ма дзуриккам демӕ, фӕлӕ махӕн уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта ӕрмӕгладӕ. Ӕмӕ хорз уаид, куы йӕм бакӕсиккам, уӕд. О, фехъусынӕй фенын хуыздӕр, нӕ? Дзӕуджыхъӕуы наукон центры ахуыргӕндтӕ дӕсазӕй фылдӕр кусынц хоры ног хуызтӕ равзӕрын кӕныныл. Ныр архайынц фӕззыгӕндмӕ нӕуӕртӕ хуызыл ӕмӕ тритикалийыл. Мыггӕгтӕ Мӕскуымӕ арвыстой, цӕмӕй сӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕм фӕхӕццӕ кӕной. Хъуамӕ рабӕрӕг уа зайӕгойтӕ ӕндӕр рӕтты сӕхи куыд ӕвдисдзысты, уый. Алы сорт дӕр хъуамӕ рӕза йӕ боныхъӕды уавӕртӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ уыцы фарста мах, селекционертӕ, куы нӕ сбӕлвырд кӕнӕм, уӕд йӕ потенциал иууылдӕр нӕ равдисдзӕни мӕ нӕ ратдзӕнис. Нӕ куыст у уыцы фарстыл кусын. Искуы-иу хатт тыхджын уарынтӕ ихимӕ селекционертӕн сӕ фыдӕбӕттӕ фӕдзӕгъӕл кӕнынц. Уыдис-иу афтӕ дӕр, ӕмӕ-иу сӕ хуымтӕй ӕппындӕр ницы систой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕууон хӕдзарады кусӕгӕн уымӕй зындӕр ницы ис, фӕлӕ уӕддӕр сӕ къухтӕ не руагътой ӕмӕ сӕ ныфс нӕ асаст. Хъыгдард куы рцыдысты, уӕд мах фарон ӕмӕ ацы аз нӕ хор мӕнӕу ӕмӕ нӕ тритикали бакуыстам препараттӕ, биопрепараттӕ. Уыцы биопрепараттӕ сӕхи мидӕг 15 элементы. Алы элемент дӕр йӕхи йӕ куыст кӕны ӕмӕ иуылдӕр иумӕ раттынц тынг хорз результат. Дзӕуджыхъӕуы наукон центры разамынд сӕ хъус дарынц кусджытӕм, сӕ къух сын фӕрогдӕр кӕнынц. Ууыл дзурӕг у уый, ӕмӕ техникӕйы кӕнӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ буаргъӕдтӕй цух кӕй не сты. Кусджытимӕ тынг бузныг стӕм Владикавказон наукон центрӕн, сӕ цӕст нӕм раздӕхтой нӕ куыстмӕ. Нӕ къухы бафтыдис трактор, сеялка, уыйбӕрц байтыдтам сеялкӕйы руаджы, цӕмӕй сисӕм мыггӕгтӕ ӕмӕ сӕ арвитӕм Мӕскуымӕ. Мӕскуымӕ цӕмӕй арвитӕм, уыцы фадӕттӕ дӕр нын уыдоны ххуысӕй ӕрцыдысты. Наукон институты селекцийы хайады сӕргълӕууӕг Ирина Манукян тынг зӕрдӕргъӕвдӕй кӕны йӕ куыст. Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ у фӕлтӕрдджын ӕмӕ йӕ куыст чи уарзы, ахӕм адӕймаг. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр бауарзын кодта селекцийы куыст. Вот такие колоски, даже если они не очень красивые и хорошие, но чужого сорта, мы их должны удалять. Манукян Ирина нын дӕнцӕг дӕтты, йӕ куыст уарзы, йӕ куыст нын куыд кусын хъӕуы, уый нын ӕвдисы. Иумӕ нӕ бӕтты ӕмӕ ахӕм хистӕрты руаджы нӕ куыст размӕ цӕуы. Цалдӕр аз нӕ республикӕйы хоры ног хъызтӕ нӕ рауагътой. Селекционерты фӕнды уыцы аиппыл бакусын. Сӕ зӕрдӕ дарынц тагъд рӕстӕджы паддзахады фиппайӕг номхыгъды сӕ куыстытӕн бынат кӕй разындзӕн, ууыл. Сорӕт Ангелина Сугъараты Сӕрмӕт, Киван Дереги, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгылӕн». Олег, уацхӕссӕгӕн Сорӕт Ангелинӕ. Дыман цыбырӕй зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй, мӕ ацы мыггӕгтӕ царды куы рацӕуой, кӕд рацӕудзысты, кӕд сӕ райдайдзыстӕм пайда кӕнын? Адонӕн ис сӕрмагонд уавӕр, цӕмӕй ацы мыггаг кӕронмӕ бахауа мӕнӕ быдыртӕм, уый тыххӕй хъуамӕ дыууӕ цӕуа паддзахадон бӕрӕггӕнӕнтӕ, сбӕлвырд уый куыд стандартон сортимӕ йӕхи куыд ӕвдиса баргӕйӕ уый. Ӕмӕ кӕд йӕ хабӕрттӕ хорз рауайой, алы уавӕрты, климаты уавӕрты нӕ бӕстӕйы, уӕдӕй фӕстӕ бахӕсдзысты сӕрмагонд номхыгъд, уадзынц алы аз дӕр. Уым сты гибридтӕ, сорттӕ, кӕцытӕн бар ис Ирыстоны зайын кӕнын ӕви. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ дыууӕ ӕртӕ фӕстӕ хъуамӕ Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй фӕзыной уыцы Зӕрдӕ дардзыстӕм, мах та йӕ хӕдзарадон равдисдзыстӕм. Уӕдӕ хъӕууон хӕдзарады зайӕгойты хсӕн ногыл нымад у спаржа дӕр. Ацы бонты Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд йӕ номыл фестиваль. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ рӕдауӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы уазджытӕм. Ам хӕринаггӕнджытӕ вдисынц сӕ арӕхстдзинад спаржӕимӕ архайынӕй. Уазджытӕн та дзы сӕ бон у саходын. Спаржӕ канд бакастӕй аив зайӕгой нӕу, фӕлӕ ма у пайдайаг хойраг дӕр. Нӕ республикӕйы йӕ фӕзуат у фӕндзай гектарӕй фылдӕр, ӕрвитынц ӕй Уӕрӕсейы бирӕ регионтӕм. Ӕз ма зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ фестиваль фынддӕсӕм июньмӕ кӕй ахӕсдзӕн Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав куыд загъта, афтӕмӕй хъуамӕ суа ӕрвылазон. Нӕ программӕйы хъӕууонхӕдзарадон хайы кӕронмӕ нӕ фӕнды иу ӕрмӕг равдисын, ӕрмӕст дзы быдыртӕ нӕ, фӕлӕ хӕдзарон цӕрӕгойты фенӕн кӕндзыстӕм. Хӕдзарон цӕрӕгойтӕ, зӕгъгӕ та, адӕм иуӕй-иу хатт ӕнахуыр хуызы фембарынц. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы ӕрыгон нӕлгоймаг Мӕскуыйӕ ӕрвылизӕр тезгъо кӕнынмӕ рацӕуы къӕбыла, гӕды, гӕлӕу кӕнӕ ӕндӕр ахӕм цӕрӕгоймӕ нӕ, фӕлӕ ӕцӕг домбаймӕ. Адӕмӕй йӕм хӕстӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ничи цӕуы. Цас раст у афтӕ хи дарын ӕхсӕнадон бынаты, стӕй домбай нӕлгоймагмӕ кӕдӕй нырмӕ ис, уый ныр хъавынц раиртасынмӕ. Видео цы социалон хызӕгты фӕзынд, уым дӕр адӕм мӕсты кӕнынц, фӕлӕ дзы хъазӕн ныхӕстӕ дӕр фыссы, чи фыссы, ахӕмтӕ бирӕ ис. О, иу дзы акастӕн ӕз дӕр ӕмӕ сыхы куыйтӕ, дам, бӕлӕстӕй дӕлӕмӕ нал хизынц, зӕгъгӕ. Ладӕ, хӕдӕгай хъуыды-ма кӕндзынӕ, кӕддӕр чидӕр Индийы дзӕгъӕл куыдзы тигры хуызӕн куы сахуырста, уый дӕр ма. Йӕ къам дӕр нӕм ис, мӕнмӕ гӕсгӕ. О, режиссертӕ равдисут-ӕй равдыстут-ӕй мӕнӕ. Чи йӕ федта, уыдонӕй, дам, иутӕ сӕхиуыл дзуӕрттӕ фтауынмӕ фесты. Нозтӕмхиц адӕм та, дам, уӕддӕр уӕдӕй фӕстӕмӕ хуыпп дӕр нал скодтой. Ахӕм диссаг. Иу хорз хъуыддаг дзы уӕддӕр рауадис. Уӕддӕр рауадис ӕнӕмӕнг. Уӕдӕ ныртӕккӕ та рахизӕм рекламӕмӕ. Раст зӕгъыс. Сато-сан ахӕм иумӕйаг мыггагмӕ 2535 азмӕ баззайдзӕн Японийы. Уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдысты ахуыргӕндтӕ, бӕлвырдӕй та профессор Хироши Йошида. Хабар афтӕ у, ӕмӕ Японийы бинонтӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн хъуамӕ уа иунӕг мыггаг. Цы мыггаджы кой кӕнӕм, уый та скӕсӕйнаг бӕстӕй ӕмбӕлы ӕппӕты арӕхдӕр, афтӕмӕй самурайты байзӕддӕгтӕ иууылдӕр искӕд хъуамӕ суой Сатоты. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ сылгоймӕгты фылдӕр хайы фӕфӕнды сӕхи мыггаг бахъахъхъӕнын, фӕлӕ Японийы хицауад ӕндӕр хъуыдыйыл хӕст у. Иу ныхасӕй нырма бӕрӕг нӕу, хъуыддаг цӕм ӕрцӕудзӕн, уый. Цы у нӕ фыдӕлты хӕзна, цӕмӕй бӕрӕг дары нӕ ивгъуыд, нӕ абон ӕмӕ сомбоны бастдзинад? Цы у нӕ мыггаджы фарн ӕмӕ фыдыуӕзӕг, цы хоны адӕймаг йӕ авдӕн, йӕ айдӕн ӕмӕ цы хӕссы йӕ зӕрдӕй? Уыдӕттыл ӕрӕджы дзырдтой Уыналы, Цӕллагты мӕсыджы цур мыггӕгты советы цы ӕмбырд ацыд, уым. Фембӕлд арӕзт уыд ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы хъӕппӕрисӕй. Мадзалы тыххӕй нын хуыздӕр радзурдзысты нӕ уазджытӕ. Уыдон сты ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдар Уататы Зелим, Дзестелты мыггаджы советы сӕрдар Дзестелты Хазби, стӕй ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы мыггӕгты комитеты сӕрдар Касаты Юрий. Уазӕр хорз. Уазӕр хорз. Айразмӕ дӕр хъуамӕ фембӕлдтаиккам, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ комкоммӕ эфир уыдис дыццӕджы, сымахӕн дӕр уӕ фембӕлд уыдис дыццӕджы. Ран хӕстӕг нӕу, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ ныхас абонмӕ аргъӕвтам. Мӕнӕ тынг фӕнды базонын, цал мыггаджы советы дзы архайдтой, уый тыххӕй мӕ куыд зонын, афтӕмӕй алы мыггагӕн нӕй совет. Ӕмӕ цы уынаффӕтыл цы уынаффӕтӕ рахастат ӕмӕ цы фарстатыл ӕрдзырдтат? Изӕртӕ хорз, дзӕбӕх ут, бузныг уын уыцы фарстатӕ кӕй исут, уый тыххӕй уый хъӕугӕ, хъӕугӕ кӕна абон. Уый ӕмбырд ӕрцыдис, уыцы ӕмбырд ӕрцыдис уым уый тыххӕй, ӕмӕ хорз кӕстӕртӕ дзи. Уый скодтой кӕстӕртӕ зонут ӕй, сӕ бахизӕны ис дуарыл Путины къухӕвӕрд. Рамбылдта уыцы кӕстӕр мӕ тынг арӕхсынц. Ӕмӕ кӕнгӕ та скодтам уым уый тыххӕй, ӕмӕ цы мыггӕгтӕм ма нӕй советты, ӕмбырдты, уыдон дӕр цӕмӕй скӕной. Ууыл архайы тынг раджы мӕнӕ Юрик йӕхӕдӕг дӕр зӕгъдзӕн тынг рагӕй. Ӕмӕ уым тынг лӕмбынӕг ныхас рауадис, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыд. Лӕджы куыд фӕфӕнды, афтӕ иууылдӕр нӕ цӕуы. Цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ дзы уыдис. Фӕлӕ мах дӕр уыдон растгӕнгӕ цӕудзыстӕм. Ӕмӕ уым ма куы цыдыстӕм уже хӕдзӕрттӕм, уӕд ахӕм фарста дӕр уыдис. Чидӕртӕ радта фарста ахӕм, ӕмӕ ардыгӕй фӕнды, цӕмӕй йӕ адӕм фехъусой тыххӕй. Раст ӕм нӕ уыди, стыр ныхас ам ивгӕ нӕ уыдис. Мах ӕй уым нӕ баивтам, мах ӕй сӕвӕрдтам хъӕлӕсыл, фӕлӕ уымӕн йӕ кӕрон уыдзӕнис съезды. Ома, цы ивут? Йӕ ном стыр куыннӕ уадзы. Фӕлӕ уыдзӕни аланты ныхас кӕнӕ Иры ныхас хъӕлӕс куыд скӕной. Ома ирон адӕмы стыр ныхасӕн ӕндӕр ӕфхӕрӕн ныхас уыди, куыддӕр нӕ фидауы, фидаугӕ дӕр нӕ кӕны. Ӕмӕ бирӕтӕ уый тыххӕй сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдис ӕмӕ уый тыххӕй ныхас истой, ам дихгӕнгӕ нӕ уыди, зӕгъы. Ӕмӕ сын уым дӕр загътон, ам дих, уый дих ӕрцӕудзӕнис, Уанел куы чи йӕ съезд хойны, чи Уанел, фӕлӕ съезд адӕм куыддӕр хуыздӕр исынц, бирӕ Нырыккон ӕвзагмӕ гӕсгӕ куыд О, ӕмӕ уым алыг уыдзӕнис уый. Ерма уымӕй дарддӕр бирӕ фарстатӕ уыдис. Фарстатӕ ма ахӕмтӕ уыдис, лӕвӕрдтой нӕ горӕты дуканитыл цӕмӕн ис уырыссаг фыстытӕ, ӕндӕр ӕвзагыл фыстытӕ уырыссагӕй дарддӕр. Кӕд ӕмӕ немӕ тох кӕнынц, мах та сын сӕ нӕмтты сӕ фыстытӕ кӕнӕм дуканитыл. Дуканиты цӕуынӕй фыст иронау алы дӕр цы уӕй кӕнынц, уыдон. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр уыдысты растывӕрд. Мӕ цы ном загътон, афтӕ райсом ӕмбӕлын Милдзыхты Славиккимӕ, нӕ горӕты хицауимӕ, мӕ уыцы фарстатӕ уыдзысты ист. Вовказилимӕ ды дӕр федтаис, айразмӕ дӕр стӕй дзырдтам, горӕты администраци кусы ацы фарстайыл, хъуамӕ баивой сӕргӕндтӕ, фӕсарӕйнаг уӕлдайдӕр чи уыдон. Фӕлӕ ныхасӕй дарддӕр хъуыддаг нӕма ӕрцыдис. Ныр сымах ууыл хъуамӕ бакусат ӕмӕ уӕд райрӕздзӕн фарста. Мӕнӕ куыд зӕгъын, афтӕ дыккаг бон фембӕлдтӕн. Ма ӕрмӕст уыцы фарстатыл дӕр нӕ, фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр систам мӕнӕ тамако дымӕн бынӕттӕ, скъолайы рӕзты, стӕй уӕд абон ӕппӕтӕй тыхстдӕр ирон адӕм цӕмӕй сты, уый сты наркотиктӕ. Мӕнӕ уыцы бавӕрӕнтӕ чи сты, уырыссагау закладкӕтӕ, уыдон тынг сарӕх сты. Уыдоныл дӕр дзырдтам, кӕцыран сӕ уӕй кӕнынц, уыдоныл. Ӕмӕ кӕны ӕмбырд. Махӕй исчи хъуамӕ уа сӕ хицау, загъта Багаты Ерик уыдзӕни сӕ хицау уыдонӕн. Едыл, общественный едыл нӕ, фӕлӕ уӕлдӕрыл сӕхи едӕй. Уыдзӕн горисполком. Ӕмӕ уыцы фарстатӕ иууылдӕр афоныл лыггонд ӕрцӕуысты, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ сӕ ныууадздзыстӕм, уымӕн ӕмӕ адӕм кӕй домынц, уый куы нӕ кӕнай, уӕд дӕ куыст ницы у, ӕмӕ дӕ куыст никуыцӕй зыны. Уыды ма нӕм бахатыр куы ӕрбацыдысты ноджыдӕр адӕм ма фыццаджыдӕр Дзестелты мыггаджы советы сӕрдар Дзестелты Хазби иу хатт мӕ зӕгъӕм ӕмӕ Ирыстоны Ныхасы мыггӕгты комитеты сӕрдар Касаты Юрий. Хорз уаид, сымах дӕр ныхъуыды куы зӕгъиккат ацы ӕмбырды тыххӕй, куыд ацыдис махмӕ гӕсгӕ та? Дуалзоз Хазби. Бузныг, изӕр хорз Ихъуатмӕ. Тынг хорз ӕмбырд рацыдис. Махӕн нӕ мыггаг совет ӕртӕ азы йеддӕмӕ нӕма ис. Ӕмӕ фыццагдӕр уым бирӕ уӕздан, куырыхон хистӕртӕ уыди, советтӕ кӕмӕ ис. Мӕ сӕм бакастыстӕм нӕ уынаффӕтӕ кӕимӕдӕр кӕмӕндӕрты загътам. Ӕмӕ ӕвцы уынаффӕтӕ, стӕй нӕхӕдӕг мӕнӕ дыууын дыккӕгӕм азы скодтам куывд нӕ, фӕлӕ ӕмбырд. Ну, ӕмбырды фӕстӕ та акуывтам табу Хуыцауӕн. Ӕмӕ уым алчидӕр йӕ хъуыды загъта. Ӕмӕ ацы хъуыдытӕ мӕнӕ Уналы цы хъуыдытӕ уыди, уыдонимӕ бакодтам. Ӕмӕ скодтам мӕнӕ ахӕм нӕ куыдӕй фӕзынд дорожная карта, нӕ царды фӕндӕгтӕ дарддӕр куыд кӕндзыстӕм, мӕ цы къахдзӕфтӕ кӕндзыстӕм. Майор, цы къахдзӕфты фӕнысан кодтат, мӕнӕ Зелим цы ахсджиаг хабӕрттӕ систа, зӕгъӕм, наркотикты ныхмӕ тох кӕнын, ӕвзаг, хъуамӕ ӕвзаг, хъуамӕ кӕстӕртӕ ӕххуыс кӕной ацы фарстаты, хистӕртӕ ӕмрӕнхъ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ ӕххуыс уой, ома хистӕры зондӕй ӕмӕ кӕстӕры хъаруйӕ афтӕ. Уыцы фарстайыл мах ӕрмӕст мах мыггаг нӕ, фӕлӕ куы бакастӕн, уӕд уыцы фарстайыл бирӕ мыггӕгтӕ кусынц. Стыр ныхас уӕнгтӕ йӕ сӕры хицау ӕмӕ мах ӕрма Кусут цы хуызы? Ныхас кӕнын, уый куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй нӕ хъары. Цавӕрдӕр архайд хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ? Ерын алчидӕр йӕ хъуыдытӕ загъта, нӕ? Мыггагы хистӕрӕй райдай ӕмӕ кӕстӕртӕй. Ӕмӕ уыцы хъуыдытӕ иуылдӕр баиу кодтам. Ӕмӕ сӕрмагондӕй куы зӕгъӕм, уӕд скодтам нӕ зӕрдӕ ис, мӕнӕ мӕсыг хорз у, уый нӕ фыдӕлты намыс у. Фӕлӕ дам ӕввахсдӕр скӕнӕм, куыд фӕзӕн дом Дзестеловых. Цӕмӕй мыггаджы хистӕртӕ сӕ зондахастӕй кӕстӕртӕм радтой ӕмӕ сӕ зондахастӕй кӕстӕртӕ куыд къахдзӕфтӕ кӕнынмӕ, цӕмӕй рӕдигӕ ма кӕной. Ӕрмӕст рӕдигӕ нӕ, фӕлӕ нӕ ӕгъдӕуттӕ, нӕ мадзал, нӕ Ирыстоны цы хорздзинад и, ӕви цӕмӕй баиу кӕнӕм ӕмӕ нӕ кӕстӕртыл ӕй бафтауӕм. Ерма ай мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ уыцы ӕмбырды ӕмӕ ӕрмӕст стыр ныхас нӕ ӕмӕ советтӕ, фӕлӕ ма мӕхирдыги ӕви бамбӕрстон, ӕмӕ ма нӕ хицауад чи у республикӕйы, уый дӕр стыр йе ргом тынг раздӕхта уыцы хъуыддагмӕ. Ӕмӕ дыууӕ иумӕ кой советтӕ мыггагмӕ республикӕйы хицауад, уӕд дзы тынг хорз хъуыддӕгтӕ рауайдзӕнис мӕ уый кӕстӕртӕ куы банкъарой, уӕд ӕвцы хъуыдыйӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ сымах куыд загътат, ӕвцы къахдзӕфтӕ кӕндзыстӕм царды мидӕг. Юра, совет алы мыггаг рдӕбон куыд загътам, афтӕ нӕй совет. Цӕй аххосагмӕ гӕсгӕ нӕма йӕ зонынц ӕви сӕ цӕмӕ гӕсгӕ нӕ фӕнды? Мӕнӕ Ирыстоны ирон адӕммӕ Зинӕйы чиныгмӕ гӕсгӕ ис 2000-ӕй фылдӕр мыггӕгтӕ. Фӕлӕ дзы мыггаг ныхас кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, уымӕ чи рцыди, уый мын абон Дзестелты дӕр уый тыххӕй ӕрбахуыдтам ардӕм студимӕ, уымӕн ӕмӕ уыдон раджы скодтой нырма ӕмӕ нырма йыл хъуыды кӕнынц, фӕйнӕрдӕм кӕсынц, иннӕ мыггӕгтӕ дӕр куыд архайынц. Мӕ бирӕ мыггӕгтӕ скодтой мӕ кӕсынц ӕмӕ дарддӕр сын скӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ хъӕуы ахӕм мадзӕлттӕ кӕнын хъӕумӕ, цӕмӕй кӕстӕрты иудзинадӕн пайда уа ӕвзагӕй, ӕгъдауӕй, иуыл сӕ дзурын, дзургӕ сӕ кӕнӕм мах, фӕлӕ сӕм нӕ хъары. Мӕ мыггаг йӕхӕдӕг куы зӕгъа, уӕд сын, уӕд сын ӕнӕ, ӕнӕ кӕсгӕ нӕй, ӕнӕ коммӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ чи мӕсыг аразы, чи сайт аразы, чи цы, афтӕ ахӕмтӕ дӕр ис. Мер дарддӕр та цы? Цӕллагты бынат дӕр уый тыххӕй ӕрӕмбырд кодтам. Цӕллагтӕм ис мыггаг ныхас. Авд ӕмӕ 20 азы размӕ йӕ скодтой. Байдыдтой кӕнын уыцы хабӕрттыл. Ном фыццӕгтӕ райдыдтой. Ӕмӕ скодтой. Абысалтӕ ма мӕмӕ гӕсгӕ сӕ мӕсыг Абысалтӕн сарӕзтой. вообще дӕр нӕ зоныс. Уыдон фыццӕгтӕ уыдысты, дарддӕр цӕллагтӕ. Абысалты Кӕд рӕдыйын уӕддӕр нӕ зон, фӕлӕ... Мӕнмӕ не сты. Мадон скодтой мӕсыг, йӕ алыварс ма нӕхъӕн комплекс скодтой. Ӕмӕ дарддӕр та цы? Ну, бирӕ чидӕртӕ скодтой мӕсыг, фӕлӕ дарддӕр цы кӕной? Мадон та дарддӕр куыд кӕнгӕ у, цӕмӕй адӕм иудзинадӕн пайда уа? Ой, цӕуылнӕ скодтой кӕнынц мыггӕгты ныхӕстӕ? Зын у. Абон ахӕм рӕстӕг у, мӕгуырдӕр не стӕм. Мӕ зындзинадӕй цы ома гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын хъӕуы ӕви цӕмӕй совет равзара, уый тыххӕй цы хъӕуы? Уымӕн хъӕуы зӕрдӕ. Зӕгъӕм, Хъуамӕ зӕрдӕ бамбарой, хъӕуы сӕ уый. Стӕй дзы хъуамӕ нӕлгоймӕгтӕ уа, нӕ сылгоймагӕй хъуамӕ ма суа уыцы. Ну, сылгоймаг дӕр дзы хъӕуы, ӕнӕ уыдонӕй нӕ цӕуы. Уыдон ныхасмӕ гӕсгӕ бахатыр кӕнут, фӕлӕ раджы дӕр ма ахӕм цау фехъуыстон, зӕгъгӕ, сылгоймӕгтӕ дӕр райдыдтой мӕнӕ ахӕм мыггӕгты советы архайын. Ӕмӕ кӕцыдӕртӕ свӕййынц, сӕрдарӕй не схондзынӕн, фӕлӕ ӕххуысгӕнджытӕй Ӕххуысгӕнӕг ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уа уыдысты. Уыдон та цавӕр? Ӕз дӕр уыимӕ разы нӕ, фӕлӕ сӕ никӕй уынын. Юра, мӕмӕ гӕсгӕ дӕ къутӕрты мыггагӕн ӕмбырд аразы. кой нӕ кӕн. Ӕндӕр мыггаджы тыххӕй дзы уыдис, фӕлӕ мын цымыдисаг у. Ерманы нӕлгоймӕгтӕ ӕмбарын, сӕ куыст уыдонӕн сӕ мидӕг ис, сылгоймӕгтӕ та кӕд вӕййы? Нӕ фехъуыстон, сылгоймӕгтӕ исты аразынц, уый. Ерма, мӕн ӕртӕккӕ загътай, цы кусут, уый тыххӕй, зӕгъы, мӕнӕ ӕвӕрӕнтӕ кӕй кӕнынц, уыдон тыххӕй куыст цы цӕуы. Мӕ уын зӕгъдзынӕн, фӕстӕмӕ раздӕхдзынӕн уыцы ныхасмӕ, мӕ уын зӕгъдзынӕн, Чермены хъӕу скодтам, уымӕн ӕмӕ уырдыгӕй хъуысти тынг арӕх зӕгъы. Мӕ дзы мах ӕркодтам ӕмбырд. Ӕвӕццӕгӕн ме вдисгӕ дӕр кодтат сымах. Ӕмӕ равдыстам раздӕр мӕнӕ нӕ лӕппутӕ кӕцытӕ хъӕбысӕй хӕцынц, кӕцытӕ ахуыргонд сты, кӕцытӕ царды мидӕг Ирыстон, Ирыстон тырыса систой бӕрзӕнд ӕмӕ уыдонӕй ис райсӕн дӕнцӕг. Стӕй уый фӕстӕ разарыдысты, стӕй, стӕй та уый фӕстӕ равдыстой адон куыд мӕлынц, наркотикты уацары чи бахауд, куыд тухӕнтӕ кӕнынц, уыдон иууылдӕр равдыстой. Ир тӕккӕ дарддӕр сӕ кӕнӕм Рахизфарс районы, ӕмӕ уымӕй дарддӕр ацӕуыстӕм иннӕ районтӕм дӕр. Кӕнын ӕй хъӕуы алы ран дӕр. Кӕйдӕрты дзы афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ сӕ бауромдзыстӕм се ппӕты дӕр. Фӕлӕ дзы кӕйдӕрты бауромдзыстӕм. Ома информацион ӕгъдауӕй дӕр кусын хъӕуы. О, о, ууыл дӕр кусын хъӕуы. Йе рмадзы уыди, лӕвӕрдтой фарста, мӕнӕ Юрик дӕр зӕгъдзӕн, ирон ӕвзаджы тыххӕй. Цӕмӕй йӕ сфидар кӕнӕм, цӕмӕй йыл бакусӕм, куыд ӕй фӕфидардӕр кӕнӕм. Ууыл дӕр куыстам, мӕ хъуамӕ цы мыггӕгтӕ дзы уыдис, уым советтӕ кӕмӕн и, уыдон иууылдӕр уыдон дӕр ныффыссысты гӕххӕттытӕ, стӕй ма цы хъуыдытӕ сӕм и, уыдон дӕр ӕрбахӕцысты ӕмӕ уыдон дӕр ратдзысты. Ӕмӕ уыдоныл дарддӕр ахӕлиу апырх кӕндзыстӕм иннӕтыл. Йе иннӕ мыггӕгтӕ чи сты, уыдон дӕр уже дзурынц. Мах дӕр кӕнын фӕнды ӕмӕ кӕмӕ бадзурӕм, ма Юрикмӕ бадзурут, Юрикимӕ кусут уыцы фарстайы тыххӕй. Фезмӕлди гыццыл йӕ бынатӕй. Афтӕ нӕ зӕгъын, мӕнӕ иууылдӕр ӕрбацыд, фӕлӕ фезмӕлди. Ома мыггӕгтӕ ӕмдых ӕвзонд кой, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕнцондӕр у. Мӕнӕ ӕхсӕнад кӕцӕй, хорз ӕхсӕнад кӕцӕй рацӕуы бинонтӕй, ам дӕр ӕвӕццӕгӕн дарддӕр мыггӕгтӕ, мыггӕгтӕ ӕхсӕнадмӕ цы у, афтӕ нӕ? Бинонтӕ хъуамӕ сывӕллӕттӕн йӕ кӕстӕрӕн бауарзын кӕной ирон ӕвзаг. Ме уый куы бауарза, Ахуыр кӕнын нӕ хъӕуы ирон ӕвзагыл. Бауарзын ӕй кӕнын хъӕуы. Зӕгъын хъӕуы, ай, мӕй сӕрыстыр хӕзна дӕр нӕм ницы ис. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ бауарза, уӕд йӕхӕдӕг ӕй судзины бырынкъ агурдзӕни. Ахуыргӕнӕг дӕр ницӕмӕн нал хъӕуы. Сывӕллон хӕдзар уыцы хъармдзинад ӕвзагимӕ куы райса, уӕд уымӕй уымӕй хсгондӕр. Дарддӕр ын чи ницы кӕндзӕн. Сымах, мыййаг, уыцы хъуыдыимӕ разы не стут? Ныртӕккӕ нӕхӕдӕг дӕр дзурӕм ирон ӕвзаджы тыххӕй, фӕлӕ, чи зоны, мӕ хуыздӕрдӕм аивта уавӕр. Стӕй мӕнӕ уымӕй размӕ дӕр мӕ куы дзырдтам, Ладери хорз нал хъуыды кӕн, чи уыдис нӕ уазӕг, уый айрох мӕ. Фӕлӕ темӕ уый мидӕг уыдис, ӕмӕ цавӕрдӕр модӕ цӕуыл райдыдта ирон ӕвзагыл? Сымах уыцы дзырдимӕ разы стут ӕви не Саубиты Диана загъта. Кӕмдӕр, кӕмдӕр дзы ис фӕхуыздӕр. Разы кӕнын, гыццыл фӕхуыздӕр. Фӕхуыздӕр. Ӕмӕ ам ӕрмӕст хъуыддаг уый хуылфы нӕй, мӕнӕ иронау дзуры ӕмӕ хорз у. Иронау куы дзура, уӕд хъуыды дӕр иронау кӕны, мӕ рӕдигӕ дӕр нӕ кӕндзӕн. Мӕ уыцы хъуыдытӕ чи сты, уыдон дзӕгъӕлы нӕ кӕнынц. Стӕй ирон лӕгӕй уӕздандӕр ӕмӕ уӕздандӕрдзинад ничи ӕвдыста. Мӕ ирон лӕг кӕдӕм бацыд, уымӕм-иу дыккаг хатт ӕнхъӕлмӕ кастысты. Мӕнӕ ахӕм фӕд-иу ныууагъта. Йӕхиуыл нӕ хъуыды кодта, фӕлӕ кӕцӕй рацыдис, адӕмы хсӕнӕй рацыд, ууыл хъуыды кодта. Стӕй ныхас ӕгъдау дӕр мӕмӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр ирӕттӕм ис цалдӕр миниуӕджы чи иу кӕны, ома. О, о, нӕмӕнгӕй. Мах мӕнӕ абон Хазбийы хер бахуыдта ӕмӕ уыдон марӕджы ис, уыдис нырма. Мӕ бирӕ цӕмӕдӕрты хъусгӕ фылдӕр кӕны, дзургӕ къаддӕр кӕны, фӕлӕ аразгӕ кӕнынц бирӕ. Мӕ цы тынг ӕхсызгон мын уыдис, мӕнӕ уыцы фӕдзӕхст дӕр мыггаг ӕрӕмбырд кодтой, ме бафыссын кодтой се ппӕтӕн дӕр. Мӕ баззади сӕ мыггаджы архивы, уый дӕр сын цыдӕр дӕтты. Ме рмӕнӕ фидӕны та иннӕ дыццӕджы рагацау зонд ам таудзыстӕм. Фехъуыстам уӕ. Ӕмӕ ӕрбахондзыстӕм, рагӕй чи скодта, чи бакуыста. Мӕнӕн ӕр Цӕллагтӕ уыдзысты, Хугатӕ уыдзысты, ӕр чи зоны мӕ Багатӕ, кӕннод та уым куыддӕг мидӕг куы нӕ уый дӕр ма ис. Уыдон уже уыдысты мах. Нӕ дуӕрттӕ гом сты кӕддӕриддӕр. Райддӕр ма ме хсызгондӕр ныхас ма цы хъуамӕ уа. Ме уыдон радзурдзысты, сӕ архайд куыд у, дарддӕр сӕ куыд уынынц сӕ цард, сӕ куыст, сӕ архайд, сӕ мыггаджы ныхас, сӕ архайд, куыд уынынц иннӕтимӕ кусгӕ, кӕстӕртимӕ кусгӕ, цы сын дӕтты, уый. Ӕмӕ уыдӕттӕ дӕр радзурдзыстӕм, афтӕ-иу не стӕм, бафӕрсут ӕндӕр мах радзурынмӕ. Ну, дзурын иу хъуыддаг у, фӕлӕ нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ кӕмдӕр мын ӕрдӕбон сайтты кой дӕр скодтай, ома интернет-тыгъдад дӕр кусут, уӕ архайд куы нӕ парахат кӕнат, уӕд ардӕм ам дзурын уый бирӕ адӕм нӕм кӕсынц нӕ, фӕлӕ уӕддӕр ма социалон хызӕгты та кӕрӕдзимӕ фӕдӕттынц, уый дӕр хорз у, ахӕм куыст дӕр кӕнынц уӕ мыггаджы советты. Мӕнӕ кӕд уыди дыццӕджы уыдис, Багаты мыггаг ӕрӕмбырд вӕййынц. Ӕртыццӕджы. Ӕртыццӕджы. Алы фӕстаг ӕртыццӕджы. Алы фӕстаг мӕй фӕстаг ӕртыццӕджы ӕрӕмбырд вӕййынц. Ӕмӕ сӕм ахӕм кӕстӕр разынди, кӕцы рамбылдта ерыстӕ цыдӕр. Нӕ йӕ зонын, цӕмӕй уый нӕ хъуыды кӕны. Спорты хуызы, ӕвӕццӕгӕн. О, ӕмӕ йӕм уырдӕм ӕрбахуыдтой. Мах дӕр бацыдыстӕм, мах дӕр ын хӕрзиуӕг скодтам ӕмӕ гъер уымӕн аргъ и. Иннӕ хъуыддаджы дӕр ма дзы, уый дӕр ма дзы. Гыццыл дзы раст фӕндагыл чи нӕй, уымӕ дӕр афтӕ бадзурынц ӕмӕ раст кӕнынц. Ӕмӕ уыдон уый тыххӕй хъӕуынц. Мӕ мыггаджы алкӕй дӕр зондзӕн, ӕмӕ дзы алкӕй дӕр кӕй хъӕуы раст фӕндагыл ӕвӕрын, кӕй хъӕуы, кӕй, кӕмӕн йӕ ном ссарын хъӕуы, ӕмӕ афтӕмӕй иннӕтӕ дӕр бӕлынц. Райсом мӕн дӕр куы равди, мӕнмӕ дӕр куы бадзуриккой, мӕнӕн дӕр куы зӕгъиккой. Ӕмӕ сымах хистӕртӕ стут, ма бафӕрсон, куыд кӕстӕр, афтӕ. Чи фӕрӕдыйы, зӕгъӕм, райдиан къахдзӕфты, уымӕн уайдзӕф кӕнын хъӕуы ӕви йын цавӕрдӕр хӕслӕвӕрдтӕ раттын хъӕуы, цӕмӕй баууӕнда ӕмӕ мӕм цӕмӕдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, зӕгъгӕ? Ӕз ӕй зӕгъдзынӕн, кӕд дӕ Ӕргом. Уыимӕ, куыд у, алы кӕстӕрмӕ дӕр куыддӕр ӕй ӕфхӕрай, нӕ, афтӕ дӕ нӕ бамбардзӕн. Фӕлӕ йемӕ куы рбадай, ӕмӕ мӕнӕ куыд уыдис раздӕр хионы ныхас, сабырӕй, ӕнӕ хъӕрныхасӕй, ӕнӕ ницӕмӕй хъуамӕ дӕ фехъуса, ӕмӕ дӕ хъуамӕ бамбара, ӕмӕ дӕ райсом куы фена, уӕд ай уӕртӕ хъӕр кодта, ай мӕнӕн цыдӕр бацамыдта, ӕмӕ хъуамӕ ӕфсӕрмыгӕнгӕ ацӕуа. Уойзи базонын хъӕуы, фӕндагӕн базон. Ома, ир зӕгъӕм, чи зоны нӕм тӕккӕ дӕр ахӕмтӕ кӕсынц, кӕмӕндӕр йӕ фыд кадджын, кадджын алчидӕр йӕхицӕн кадджын адӕймаг у, нӕ, фӕлӕ йӕ кӕстӕр фӕцудыдта, мӕ йӕ фхӕрын райдыдта, мӕ уымӕй ницы рауайдзӕн, мӕ уый афтӕ. Ӕви йын хъуамӕ ӕндӕрхуызон зӕгъа, мӕнӕ йе рфӕрӕдыдта, фӕлӕ ма мын афтӕ бакӕн, мын афтӕ иумӕ раст хъуыды кӕн ӕви зылын? Фыд, фыд чи у, уый йӕ фырты куы фхӕра, уӕд нӕ бафтдзӕн йӕ къухы цы фӕнды, уый. Стӕй хистӕр кӕстӕры кой куы кӕна, уӕд уый йӕхи кой кӕны. Уый дӕу аххос у, уый ды не скодтай. Уый ды цы хъуамӕ скодтаис знон? Знон мах бирӕ рӕстӕг ауагътам. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы цы нӕ скодтам, уыдон абон нӕ сӕрыл хауынц. Мӕнӕ уынут уӕхӕдӕг. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ чи сты, уыдон афтӕ кӕнгӕ не сты, уыдонмӕ хъӕрӕй сбад ӕмӕ йемӕ ныхас кӕ алы хуызы дӕр, хъуамӕ йӕм фӕндаг ссарай. Уый куы нӕ уа, уӕд ма дзур, дӕ ныхӕстӕ дын нӕ райсдзӕн. Ер махмӕ мӕнмӕ вӕййы, мӕхимӕ вӕййы ахӕм фембӕлдтӕ, нӕ? Ӕмӕ ӕмбарын ӕй, уынын ӕй, мӕхицӕй не ппӕлын, бахатыр кӕнут. Ме ӕмбарын, дыккаг, дыккаг хатт ӕй мемӕ фембӕлын фӕнды уый. Афтӕ хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, сымахмӕ ӕрбаздӕхӕм лӕппу, чызг, ссариккат ын цавӕрдӕр хӕслӕвӕрд куыст, кӕцы йӕ сразӕнгард кӕндзӕн ӕмӕ йӕ, ома фӕллойддӕр раст фӕндагыл вӕра адӕймаджы. Мах арӕх, арӕх ӕрбацӕуӕм ӕмӕ кӕрӕдзимӕ дзурӕм, мӕнӕ ахӕм лӕппу и, ахӕм кӕстӕр и. Кӕм у нӕ бон, уымӕй сывӕрӕм. Уӕдӕ, уӕдӕ цӕмӕн хъӕуӕм? Мах ӕрмӕст ӕфхӕрынӕн не стӕм. Ӕфхӕргӕ дӕр куы нӕ кӕнут. Мӕ иу хатт айхъуысти, ӕфхӕргӕ кӕнынц, зӕгъгӕ. Уый дӕр фехъуыстон, фӕлӕ уый дӕр раст нӕу. Цы хъусыс, уый иннӕрдӕм ма здах. Цы кӕныс, адӕмы бӕттын хъӕуы кӕрӕдзиуыл. Фӕхылгӕнӕн, схъӕргӕнӕн уымӕй хуыздӕр ницы и. Фӕлӕ уымӕй ӕнцондӕр ницы у бахатыр кӕнут. Фӕлӕ фӕндаг ссар ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ дӕ бамбара, ууыл та кусын хъӕуы. Ир фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм мын ацы ӕмбырдмӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хатдзӕгты тыххӕй дӕр зӕгъын хъӕуы, цӕмӕ ӕрцыдыстут ӕмбырды, ома цавӕрдӕр, мӕнӕ зӕгъӕм, тынгдӕр риссагдӕр фарста дзы уыдис, ӕмӕ уый кой кодтат кӕронбӕттӕны, йе та гомӕй баззадис уыцы фарста ӕмӕ дарддӕр дзурдзыстут, ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр дзы уыдис? Ам иунӕгӕй куы дзурон, уӕд раст уыдзӕнис. Ӕз дӕр зӕгъдзынӕн. Хорзӕхӕй. Ацы фарстайыл дарддӕр куы дзурӕм, уӕд совет цӕмӕ хъӕуы мыггагӕн? Мӕнӕ куыд загътат, йӕ рахӕцӕн у бинонтӕ. Фӕлӕ ӕхсӕнады бындур та у мыггаг. Мӕ уыцы мыггаг йӕхӕдӕг дӕр куы куса, йе мах мыггагмӕ гӕсгӕ, дӕнцӕгӕн ӕй зӕгъӕм, ис нын ӕрвадӕлтӕ. Стӕй хилакӕй раздысты нӕ хистӕртӕ, нӕ фыдӕлтӕ. Мӕ уым ис Зӕринон дзуары кувӕндон. Ӕмӕ чи йӕм цӕуы, уыцы мыггӕгтӕ знон дӕр тымбыл сты ӕмӕ та райсом дӕр мӕнӕ уыцы сыгъдӕгдзинад куыд бахъахъхъӕнӕм, ерне афтӕ куы зӕгъӕм, алы комӕн дӕр цыдӕр ресурс и, нӕ уырыссагау. Ӕмӕ уыцы ресурс хӕлиу куы кӕнӕм, Уӕд уӕд сомбон нӕ кӕстӕртӕм уыцы рӕсугъддзинад, уыцы сыгъдӕгдзинад мӕ ерын хӕуыл кусӕм сӕрмагондӕй. Мӕнӕ дӕ бон куыд загътай, дзургӕ нӕ, фӕлӕ уже архайӕм. Иу ныхас ма ахӕм. Уым цы загътой, цы хъуыдытӕ загътой, уым адӕм, уыдон ныффыстам. Мӕ сыл мӕнӕ кусдзыстӕм уже ацы рӕстӕджы сыл кусдзыстӕм. Мӕн мын цы хъуыдытӕ загътой, загътой, тӕрхон скӕнын хъӕуы Стыр Ныхасы тӕрхон цӕмӕй уа. Стыр Ныхасы тӕрхон? Тӕрхон цӕмӕй уа, значит, уым ахӕм хъуыдыимӕ рацыдысты. Ӕмӕ Иу рӕстӕджы куыстам, ӕмӕ чи зоны, та мӕ ӕвӕццӕгӕн скӕндзыстӕм. Мӕнмӕ бирӕ вӕййы ахӕм митӕ мыггӕгты хсӕн, ирон адӕмы хсӕн. Быцӕутӕ, быцӕутӕ, кӕцытӕ хъуамӕ ма цӕуой дарддӕр. Юридикон тых уыдзӕнис уыцы? Юридикон тыхмӕ цӕмӕй ма бацӕуа, уый тыххӕй мах рагацау куы аныхас кӕнӕм, уӕд уыдзӕн мауал бацӕуа, зӕгъгӕ. Ныхасы тӕрхон. О. Ӕз ма уын зӕгъдзынӕн, уым ахсджиагдӕр фарстатӕ уыдысты ист мӕнӕ не взаг. Уый бахъахъхъӕнӕм, закъон райсӕм, зӕгъгӕ, нӕ. Иннӕ та ма уыдис сывӕллӕттӕ нӕм къаддӕрӕй-къаддӕр гуыры. Уыцы фарстайӕ дӕр дзырдтам, фӕлӕ уый афтӕ рӕвдз-рӕвдз аразгӕ нӕу. Мах хъӕутӕ куы нӕ сисӕм ӕмӕ хъӕутӕм лӕмбынӕгӕй куы нӕ ӕркӕсӕм, хъӕуты нал и цӕрӕг, уӕд уыцы фарстайыл тынг зын бакусӕн у. Ир, кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕм ахӕм фарста дӕхӕдӕг систай сывӕллӕттӕн ӕм къаддӕрӕй-къаддӕр гуыры, зӕгъгӕ, ӕз зонын дӕнцӕг аст сывӕллоны сӕм и Томайтӕ. Ӕмӕ раджы сылгоймагыл, чи зоны, 35 азы сӕххӕст, нӕ зон, программӕтӕй рацыдис. Дарддӕр сфӕуой. Сӕ бон ипотекӕйы нӕу райсын фатер, цӕрынц, ӕвӕццӕгӕн, ӕххуырст фатеры кӕнӕ та йӕ ныййарджытӕм, уый дӕр дын бӕлвырд нӕ зӕгъдзынӕн, уый тыххӕй мӕ нырма фарста мын радтой, фӕлӕ мӕхӕдӕг нӕма сбӕлвырдӕй кодтон. Афтӕмӕй сымах архайут ахӕм программӕтӕ, цӕмӕй бинонтӕ ма цӕуой, бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, цы сын хъуамӕ баххуыс кӕна, цӕмӕй сын хъуамӕ баххуыс кӕна паддзахад? Паддзахадмӕ бирӕ гӕнӕнтӕй, цӕмӕй ахӕмтӕ ныххуыс кӕна, уый мын йӕхӕдӕг дӕр федтат хӕрзрӕджы. Фӕлӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй программӕйы рацыдысты. Уый хъуамӕ нӕ къухтыл рахӕсс-бахӕсс кӕнӕм. Нӕ зонын, цас цӕуы хистӕр ӕмӕ кӕстӕрыл, уый. Уый мын кӕд зӕгъдзынӕн? Цалдӕр мӕйы, ӕртӕккӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Мӕхӕдӕг куы уыдыстӕм, ног аз куы истам, уӕд ыл дыууӕ мӕйы цыдис. Уыдоны куы ӕфсӕр хъуыды цы кодтой? Сӕ хистӕрыл цас цӕуы, хъуыдымӕ кӕныс? Нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ. Уыдонмӕ Иу дӕс, ӕркӕсын дыууадӕс хъӕуы. азы Кӕд ӕвӕццӕгӕн. махмӕ бирӕ дзурджытӕ ӕртӕккӕ тынг бирӕ сты, знон дӕр тӕккӕ знон дӕр Елхоттӕй дзырдтой сывӕллӕтты тыххӕй. Ӕмӕ мах нӕхи никӕмӕй здахӕм. Фӕлӕ ахӕм бӕтты дӕр нӕм нӕй, ӕмӕ мӕнӕ хӕдзӕрттӕ дӕттӕм. Фӕлӕ Уӕддӕр цӕмӕй паддзахадон ӕххуыс исой, цӕмӕй нӕ бон у уыцы хабӕрттыл кусын, дӕттын, бацӕуын семӕ, ныффыссын у нӕ бон курдиат ӕмӕ сӕ разы уыдзыстӕм. Рӕхӕн бинонты, ӕвӕццӕгӕн, иу цыппаруатон фатер хъӕудзӕнис ма цӕмӕй уый ипотекӕ райсой тыххӕй сӕ иу ӕвдай 80 000 Уымӕн сомы цыппар гыццыл дӕттын у. хъӕуы. Ома сывӕллоны. ӕппынкъаддӕр зӕгъын, ӕмӕ бинонтӕй иу лӕг куы куса, сылгоймаг куы бада сывӕллӕттимӕ, уӕд хъуамӕ цӕмӕй фидой уыцы гӕнӕнтӕ? Зӕгъ сын, мӕ хӕтӕл сын ратт, ӕмӕ мах дзурдзыстӕм, нӕхӕдӕг дӕр сӕм бацӕудзыстӕм, ахӕм бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕй уыдоны къухтыл хӕссын хъӕуы. Абон мах тынг фӕцудыдтам уымӕй. Томайты исты зӕгъыс? О. Уыдонмӕ хорз мыггаджы ныхас. Табуафси, уыцы хабарыл мӕ ратдзӕн ӕмӕ Уый мӕнӕ йе сывӕллонты кӕй не скодтай ӕмӕ фӕхъуыды кодтон уыцы бинонты. Мах ууыл кусӕм ӕртӕккӕ конференцитӕ аразӕм ӕмбырдтытӕ алы район дӕр. Ӕмӕ загътон, алы хъӕуы хицау дӕр ныффыссӕд, цал кӕстӕры сӕм и, бинонтӕ йын сты ви нӕй, кусы ви нӕ кусы. Ӕмӕ уыдон ӕмбырд кӕнӕм. Ӕмӕ уыдонмӕ дӕр сиддзыстӕм, цал азы йыл цӕуы, цӕуын ӕй не бинойнаг. Ӕмӕ махӕн нӕ бон бафтауын нӕу. Фӕлӕ мыггаджы куы уа, мӕнӕ куыд зӕгъынц, афтӕ кадджын лӕгтӕ уыдон бадзурысты, афтӕ уыди. Ӕмӕ хъуыстой. Ӕмӕ-иу загътой, мӕнӕ дын уыйас рӕстӕг бинонтӕ куыд у, афтӕ. Зелимер ма айда, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхас кӕронбӕттӕн куыд ныййарӕг фарн бирӕ, афтӕ мӕн дӕр фӕнды базонын. Ӕртӕккӕ скъолаты фӕлварӕнтӕ дӕттынц ӕмӕ бирӕтӕ тӕрсынц мӕнӕ камерӕтӕй. Уый размӕ ды дзырдтай. Ӕз ӕй систон уыцы фарста. О, ды йӕ систай уыцы фарста мӕ домӕй дӕттын. Дарддӕр ныхас цӕудзӕнис ацы фарстайыл. Хӕрзрӕджы дӕр мах уыцы фарстайыл дзырдтам. Парламент йӕ систон, стӕй йӕ фракци дӕр систон Тускаевимӕ. Ӕмӕ Тускаев загъта, мӕхӕдӕг цӕуын, Таймураз Тускат, мӕхӕдӕг цӕудзынӕн комитеты хицауимӕ ӕмӕ бакӕсдзынӕн. Айсут, зӕгъын, уырдыгӕй мӕ сывӕллӕтты ма тӕрсын кӕнут. Сывӕллон мидӕмӕ цӕугӕ, кӕдӕм джигул нӕ кӕныс, уӕддӕр сымах ахӕм лӕуд кӕнут, цымӕ ӕртӕккӕ фӕхыл кӕндзыстут, цымӕ ӕртӕккӕ джигул кӕндзыстут. Ӕмӕ уый тыххӕй айсут уыцы адӕмы. Кӕд ахуыргӕнджытыл не ууӕндут, уӕд сӕ айсут, цӕмӕ хъӕуынц уӕд ахуыргӕнджытӕ. Ахуыргӕнджыты барӕй уадзут, мӕ ахуыргӕнджытӕ хъуамӕ уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр кӕной. Дӕнцӕгӕн ӕрӕджы фӕлварӕны сывӕллон бадтис мӕ, нӕ тыхстис мӕ, куыддӕр йӕ бӕрзӕй акодта, мӕ къухтӕм нӕ афтӕ руагъта. Ме мбат, ӕвӕццӕгӕн, камерӕтӕй нӕ кӕсынц, мӕ батагъд, мӕ загъта, на тебе красный знак. Куыддӕр афтӕ. Мӕ сыстад чызг мӕм, дам, мӕ баджигул кӕнут, ницы мӕм ис. Ой дӕр ахады зондахаст, уымӕ нал фӕхъуыды кӕны сывӕллон цы ныффысса ууыл, фӕлӕ куыддӕр ирдӕй бады, куыдӕй зӕгъон, тарстӕй бады, ома зонд дӕр куыддӕр цудгӕ кӕны. Цыма дын ныффысдзӕн. Уыдон сты ӕндӕр фарстатӕ, фӕлӕ... Уыдон дӕр махмӕ хауынц. О, фӕлӕ абон мах рымбырд стӕм. Уӕвгӕ та мыггӕгтӕ хъуамӕ цӕуыннӕ исой уыцы фарстатӕ ӕмӕ сӕ иумӕ цӕуыннӕ лыг кӕнӕм? Уым уыцы фарста ист нӕ уыд, фӕлӕ ӕз систон дыууӕ боны фӕд-фӕдыл уыдис парламент, мӕ хом систон ӕз. Кӕд ӕй рауагътой, уӕд нӕ зон, фӕлӕ хъуамӕ фехъуыстаиккам. Зӕрдӕ дарстам, ацы аз кӕд нӕ ауӕд фидӕн аз уӕддӕр скӕй Ацы аз нӕ баййӕфтам, фӕлӕ уыдон сты сывӕллӕтты фхӕргӕ чи кӕны, ахӕм хъуыддӕгтӕ. Кӕд дӕ ахуыргӕнӕгыл мӕ дӕ сывӕллоныл уыйас не уӕндыс, мӕнӕ ӕфсӕйнагыл та ууӕндыс, кӕуыл де уадзут, уӕд уый циу? Уый цавӕр цард у? Айс ахуыргӕнӕджы, уӕд ахуыргӕнӕг йӕ фарсмӕ и кӕддӕриддӕр, ме бауадз, ууыл ахуыр у. Мӕнӕ тӕрсгӕ-ризгӕ бацӕудзӕн, мӕ цы зоны, уый дзы нал иддзӕн. Фӕлӕ ныффысдзӕни, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Бузныг дын, стыр бузныг уын. Сӕхӕдӕг загътой, ног къуырион ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ӕнӕмӕнӕй. Ӕндӕр мыггӕгты минӕвӕрттимӕ, Юра демӕ. Хорз. Баныхас кодтам уӕдӕ нӕ ног фӕнд. Юрий Чохимӕ райсут кусынмӕ. Ӕнӕштатон редакторӕй нӕ. Стыр бузныг уын. Штатимӕ куы райсат, уӕддӕр нӕ Ахъуыды кӕндзыстӕм ныр та уал реклама. Гамбурджы абон райдыдта цыбыр кинонывты фестиваль. У ӕппӕтадӕмон бындур ын сӕвӕрдтой 1985 азы. Байгом вӕййы майы кӕрон кӕнӕ июны райдиан ӕмӕ ахӕссы къуыри. Ӕз дӕр ӕй фехъуыстон, Лада, стӕй ма йын мӕ цӕст ахаста йӕ номыл дӕр. Йӕ ном хуынди ӕнӕ бюджетӕй, зӕгъгӕ. No бюджет, да? No бюджет. Йӕ саразыныл ницы хардз кӕнынц, ӕви дзы кусгӕ ницы бакӕндзысты, уымӕн мӕн дзуапп нӕ Лада нӕ бамбӕрстон. Мӕ дӕр, фӕлӕ Гамбурджы цыбыр кинонывты фестивалӕн дунейы стыр ахадындзинад ӕрвылаз дзы 40 бӕстӕйы равдисынц 400 кинонывы. Номинацитӕ вӕййынц цалдӕр. Загътон ӕмӕ мӕхинымӕр хъуыды кӕнын. Аивад аслам никуы вӕййы, зӕгъгӕ. Уӕвгӕ цы, уый зоныс нӕхи республикӕйы. Кой цӕуын нӕ кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтуӕрӕсеон театралон фестиваль куы райдыдта. Йӕ рӕстӕгыл нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам комкоммӕ йӕм бар чи дары, ахӕм адӕм. Уыдон сты фестивалы жюрийы сӕрдар Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Даураты Эдуард ӕмӕ фӕсивӕдон театр студи «Варианты» артист Ӕлборты Алиса ӕмӕ Бекъойты Арсен. Алиса ма у не мкусӕг дӕр ӕмӕ уӕ изӕр хорз. Аида, ныр дӕ бон мыггӕгты кой кодтам, ды Эдуардӕн афтӕ йӕ мыггаг фӕцӕйивтай. Мыггаг баивӕг. Дзӕгъӕлы ӕвӕццӕгӕн афтӕ нӕ уыд. Хӕдон. Ӕрмӕст иу хӕдонӕй нӕ ацӕудзӕн. Бамбӕрстам. Уӕд дзы кӕрцдӕр хъӕудзӕн. Эдуард, фестиваль уӕвгӕ гыццыл фӕстӕдӕр дӕ цӕуылдӕр цӕмӕйдӕр афӕрсдзынӕн. Фӕлӕ ма зӕгъ, фестивалы райгонд дӕ? Тынг. Баурӕдта, ӕвӕццӕгӕн, адон ацы аз радон фарастыл фестивал цӕуы. Доктор Фархайс куыд жюри уӕнг, жюри сӕрдар. Ахӕм бар мын радтой расӕг тынг, нӕ жюри тынг тыхджын у. Хадаты Альберт, йӕхӕдӕг актер ӕмӕ режиссер. Кӕдӕй чи Дыгурон театры, кӕдӕй исчи хъуыды кӕны, кӕддӕр Дыгурон театры Земфира сӕвӕрдта Отелло ӕмӕ Отеллойы роль хъазыд. Шевкаты Изета, уый дӕр у режиссер. Иу ныхасӕй, Кочиты Гия, уый дӕр у йӕхӕдӕг актер дӕр у. Алчидӕр фӕзӕгъынц кӕмдӕр йӕхи йӕ бынат ахсӕм, афтӕ куы зӕгъон, афтӕ куы фӕзӕгъынц жюрийы сӕрдар, ӕвӕццӕгӕн гыццыл хистӕр дӕр, уымӕ гӕсгӕ. Ӕнӕуый та афтӕ куы фӕдзурӕм, алкӕмӕн дӕр ис йӕхи. Ма дӕхи кой хцау нӕ кӕныс, ды дӕр дӕ музыкалон театр, оперӕ балеты артист. Ӕз дӕр 20 азы фӕкуыстон музыкалон театр ӕмӕ театр уыди ӕмӕ дзы тынг бирӕ ролтӕ хъазтӕн, азардтӕн. Ома хуымӕтӕджы дӕ нӕ равзӕрстой? Ӕвӕццӕгӕн, о. Мӕ СТД кӕнӕ ацы фестивал. Ома театралон архайджыты Гуыбиаты Казик фыццаджыдӕр йӕ хъуыды уыди, кӕддӕр ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ загъта, лӕппутӕ, чызджытӕ, ахӕм идея мӕм ис ӕмӕ ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ фестивал скӕнӕм. Знон Хуссар Ирыстоны уыдыстӕм ӕмӕ мӕ фарстой, мадам, конкурс ӕмӕ фестиваль, ой, зӕгъын, фестивал, конкурс, ӕвӕццӕгӕн, ерыс кӕнынц. Ам дӕр, чи зоны, ерыс кӕнынц, фӕлӕ ам дӕр ис фыццаг бынат, ам дӕр ис дыккаг бынат, фӕлӕ дзы ам алы театры мидӕг алкӕмӕ дӕр ӕз афтӕ ӕмбарын, алы коллективӕн дӕр ис цыдӕр, цӕмӕйдӕр хуыздӕр, цыдӕр хъуыддаджы мидӕг хуыздӕр у. Мӕ махой, зӕгъгӕ, федтам уыцы хорз хъуыддаг, махӕй адих кӕнӕм Мойтхен, йӕ грамотӕ уыдзӕн, йӕ ӕндӕр цӕмӕйдӕр фӕкӕсӕм. Мойтхен мӕ нӕ фӕнды фестивал. Фестивалӕн йӕ йӕ хъуыды, йӕ цӕй тыххӕй скодта Казбек, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй фӕнды нӕ кӕддӕр алы хъӕуы мидӕг уыди адӕмон театр. Ермахи хъӕуӕй зонын нӕ Фатимӕйы вӕрдтой. Вӕрдтой дзы ӕфхӕрдты хӕссара. Ахӕм пьесӕтӕ вӕрдтой нӕ иу адӕймаг ахӕм артисттӕ, хӕдахуыр артисттӕ уыдысты, фӕлӕ Ныр дӕр ма кӕмдӕрты ис ахӕм ӕмӕ мах фестивалы хъуыды уый тыххӕй уыди, цӕмӕй ногӕй Иу 20 азы размӕ мах аздыстӕм Фийаджы былмӕ, ахӕм театрмӕ, цӕмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй ма дзы Юра хъазти Хъулаты. Ӕмӕ йын ахӕм курдиатӕм ис, уый зонгӕ дӕр нӕ кодтон, фӕлӕ уыцы спектакль абон дӕр ма мӕ цӕстыл уайы. Ахӕм хъӕрмуд, ахӕм зал дӕр, чи зоны, кӕрӕдзи кӕй зонынц, уымӕ гӕсгӕ дӕр сын куыддӕр цымыдис. Алисӕ мӕрдтон бадтыстӕм ӕмӕ Алисӕйӕн загътон цалдӕр хатты, нӕ дзурдзӕнӕн, кӕцы хъӕу кӕм уыди, фӕлӕ дзы, зӕгъӕм, сау лӕппу. Зӕгъӕм, рӕстӕгмӕ ус. Ӕмӕ дзы хӕдахуыр актерты спектакль мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр фӕцыд. Профессионалон театр. Хатгай, зӕгъӕм, профессионалон актер техникӕмӕ гӕсгӕ хъазы. Ӕмӕ дзы уымӕн вӕййы радон спектакль. Ӕмӕ дзы кӕмдӕр уже йӕ удӕй нал рацӕуы уымӕ техникӕмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ дзы хӕдахуыр актер йӕ удӕй. Зоны, чи зоны, мӕ дыккаг, ӕртыккаг спектакль нӕ уыдзӕн, фӕлӕ сценӕмӕ рацӕуы ӕмӕ мӕ дзы вӕййы уд, мӕ дзы вӕййы цыдӕр ахӕм, ӕмӕ адӕймаг цӕмӕ кӕсы, ӕмӕ зӕгъы, мӕнӕ цы хорз у, зӕгъгӕ, уый дзы ис. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй цӕмӕй фыццаджыдӕр ӕппынкъаддӕр районты хъуамӕ ногӕй фӕзыной, мӕ дзы ис адӕмон театртӕ. Фӕнды нӕ, уый дзы ис мӕнӕ мӕнӕ лӕппутӕ Алиса, Арсен, Арсен бадынц ӕмӕ дзы студенческий. Стӕй ма абон ма дзы скъоладзауты театртӕ дзы ис. Ермах Кӕдмӕ цӕудзӕн фестиваль? Фарӕстӕм июнмӕ хъуамӕ Октябрьский фӕстаг спектаклмӕ бакӕсӕм. Иннӕ бон цӕуӕм Мӕздӕгмӕ. Ныхасӕй цалдӕр боны ма дзы баззад. Уӕдӕ мӕнӕ Алиса Марсенӕ ныр ныхасы бар ратдзыстӕм. Ныр дӕ бон дӕхӕдӕг куыд загътай, Эдуард, ома ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ дзы уд бауадзын йӕ сурӕты. Уый, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй кӕнынц фылдӕр, ӕмӕ мӕнӕ йӕ профессионалон актер куы ацӕуа, зоны йӕ, тӕккӕ ма йӕ хъӕудзӕн сценӕмӕ, уыйадыл ӕгӕр йӕхи куы радта, уӕд тыхтӕм нал вӕййы, ӕмӕ сӕхи хъахъхъӕнынц кӕмдӕр. Алиса Марсен, Алиса кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕлгоймагӕн алы ныхас бар радта. Арсен, радзур ма, ды та куыд хъазыдтӕ, дӕ уд дзы иууылдӕр бауагътай ӕви кӕмдӕрты дзы ахъахъхъӕдтай де нкъарӕнтӕ? Мӕн дзы афӕрсут, ӕз федтон. Йӕ куыд раппӕлай? Уӕддӕр радзур. Ну, куыд ӕй зӕгъон, мӕ бон куыд уыдис, афтӕ хъазыдтӕн. Уӕвгӕ та куыд бахаудтӕ сценӕмӕ, куыд рацыдтӕ? Вообще театрмӕ куыд бахаудтӕн ӕви именно Дӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ ды дӕ? Артист нӕ дӕ, фӕлӕ дӕ? Нӕ кусын гитарайы ахуыргӕнӕгӕй. Уӕддӕр музыкӕмӕ хӕстӕг. Ну, хо. Мӕ ардӕм та бахаудтӕн, ну, иу чызгы зыдтон. Кӕжен афтӕ зӕгъдзӕн, иу чызгы бауарзтон. Не, просто я зыдтон, ерын дӕр зонын. Мӕ уый уыдис ГМИ театры, мӕ куыддӕр иу хатт мын загъта, нӕ нам нӕ фӕнды дӕу дӕр, ну, давай попробуем. Ма афтӕ бахаудтӕн уырдӕм. Уый бамбӕрстон, фӕлӕ мӕнӕ Алиса, Алиса, артисткӕ у. Уый нӕ зыдтон. Алиса хорз ӕрмӕджытӕ исы, уый зыдтон, фӕлӕ Алиса артисткӕ уый нӕ зыдтон. Алиса йӕ дзаумӕттӕн нӕма аивта, йӕ грим нӕма систа, афтӕмӕй микрофонимӕ фӕлӕбурдта йӕ операторимӕ. Афтӕ джихӕй баззадтӕн. Уӕдӕ дзы кӕд ахӕм цау уыдис, уӕд ам ӕрмӕг ӕнӕравдисгӕ нӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Бакӕсӕм Алисӕйӕн йӕ ӕрмӕгмӕ. Здравствуйте, молодой Винченцо. Как съездили? Да ничего, жаловаться нельзя. А что же у вас тата? Кьоджинские перепалки. Ахӕм сӕрмагондимӕ вӕрд спектакль аивадуарзджыты размӕ рахастой фӕсивӕдон театр студи «Варианты» хӕдахуыр артисттӕ. Карло Гальдонийы фыст пьесӕ сывӕрдта къорды режиссер ӕмӕ аивадон разамонӕг Елена Айрапетова. Пьесӕйы бындуры ис цымыдисаг истори. Цыбырӕй дзургӕ, фыст у чысыл рог сайд, адӕмы цард ӕвзӕрырдӕм куыд аивы ӕмӕ дзы стыр хыл куыд рауайы, ууыл. Это довольно трудно объяснить. Зын зӕгъӕн у, цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстон ацы пьесӕ, фӕлӕ куы бакастӕн, уӕд ахъуыды кодтон, сценӕйы хъуамӕ сфидауа. Ахӕм хъуыды мӕм, пьесӕ кӕсгӕйӕ, алы хатт нӕ фӕзыны. Спектакль равдыстой ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Театралон уалдзӕг-ы фӕлгӕты. Архайдтой дзы 13 адӕймаджы. Канд фӕлтӕрдджын артисттӕ нӕ уыдысты. Сӕхи дзы равдыстой ацы спектакль йӕ фыццаг къахдзӕф кӕмӕн уыд аивады, уыдон дӕр. Мороль, Падрон Фортунато, итальянский рыбак, денджызмӕ ацыдис, сӕры йӕ усимӕ, мӕ йӕ усы хотимӕ. Мӕ роль йӕхи сӕнзинад уыдис, хуызӕн ахӕм Хъуамӕ афтӕ дзырдтаин, цӕмӕй мӕ мачи ма мбара. Мӕ ӕви фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ ничи не мбары. Мӕ бон куыд у, афтӕ дзырдтон. Пьесӕ сывӕллӕттӕм фыст нӕу. Уымӕ гӕсгӕ йӕм ӕрбахуыдтой, 16 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм кӕсджытӕ. Сахаты рдӕгмӕ уыдон базонгӕ сты ӕстӕсӕм ӕнусы адӕмы цардыуагимӕ. Цы куыстой, цӕмӕй цардысты ӕмӕ сӕхи куыд ирхӕфстой, уыдӕттимӕ. Спектаклӕй адӕм фӕбузныг сты, хӕдахуыр артисттӕн раарфӕ кодтой сӕ къухӕмдзӕгъдӕй. Алы хатт дӕр иу ӕрцӕуын ардӕм спектакль фенынмӕ, театр вариантмӕ. Фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди дыккаг хай, мӕнӕ тӕрхондонмӕ куы ӕрбацыдысты допросынмӕ, мӕ алы персонаж дӕр йӕхи йӕхи персонажмӕ гӕсгӕ алы актер дӕр иу радтой хорз дзуапптӕ. Спектаклӕн аргъ скодтой Уӕрӕсейы театралон цӕдисы уӕнгтӕ дӕр. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры актер Хъӕцмӕзты Лазар, Дыгурон театры актертӕ Хадаты Альберт ӕмӕ Сиукъаты Изетӕ, стӕй Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Дауыраты Эдуард. А я, а я тут что? Меня не надо даже спросить. Знаете что? Знаете, что я вам скажу? Что? Идите вы все к дьяволу! Сколько вас тут есть? Декорацитӕ, артисты уӕлӕдарӕс уыдысты ӕвӕджиау аив. Музыкалон фӕлыст ӕмӕ актерты дӕсныдзинадмӕ дӕр уӕдӕ зӕрдӕ не хсайдта. Сфӕлдыстадон ӕнтыстӕн та уый у йӕ бындур. Хъуамӕ дӕм залӕй кӕсой цымыдис цӕстытӕй. Ӕлборты Алиса, Алена Чепкова, Уалыты Давид, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгылӕн». Федтам уыдоны цымыдисаг Алиса ӕмӕ сурӕт дӕр дын федтам цӕстӕй, фӕлӕ ма нӕ радзур. Фӕлӕ ис уайтагъд нӕ базыдтон. О, цавӕр сурӕт дын уыди йӕ сӕйраг нысан цӕй мидӕг уыд? Ӕз равдыстон Мадонна Пасквайы. Уый у Падрон Тонийы ус. Падрон Тонийы дӕсмӕй бӕрц вӕййы денджызы, кӕсаг фахсы. Нӕ бинонтӕ цӕрынц итайлаг горӕт Кёджайы. Уымӕ гӕсгӕ ерын адӕймаг цы фӕкусы дӕлӕг дӕсмӕй бӕрц. Цардӕмбал. Дӕ цардӕмбал дӕсмӕ бӕрц денджызы куы уа, уӕд фӕбадӕм, фӕхуыйӕм, кӕрцтӕ, ма афтӕ дарддӕр. Цалынмӕ спектакль хъаза, уӕдмӕ ма дӕсны хуыйӕг дӕр рауайдзӕн. Уӕдӕ, о, ма афтӕмӕй ныхас кӕнгӕйӕ Мӕ бонтӕ ӕрвитут. О, нӕ бонтӕ фервитӕм. Сылгоймӕгтӕ уым цалдӕр сылгоймаджы сты, мӕ ӕцӕгдӕр, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕ дӕр ис цыдӕр ахӕмӕттӕ, проблемӕтӕ кӕй хонынц, нӕ? Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзимӕ фылдӕр хатт кӕрӕдзимӕ фӕдзурынц, кӕрӕдзийы ныхмӕ фӕлӕууынц ӕмӕ кӕрӕдзимӕ куы фӕвӕййынц, нӕ, диссаджы ахӕмӕт бӕййы. Ӕнӕуи та ӕр спектакль куы февдисут, ӕр фестиваль фестиваль, фӕлӕ билеттон вӕййы, кӕм сӕ самал кӕнӕн ис, кӕм февдисут уӕ спектакльтӕ? Алы хатт дӕр спектакль куы фӕвдисӕм, уӕд алчидӕр нӕ йӕ интернеты хызӕгты равӕры информаци, зӕгъгӕ, мӕнӕ спектакль уыдзӕнис, ӕрбацӕут, фенут ӕй. Пригласительный. Мӕн фӕнды зӕгъын, мӕнӕ ацы спектакль сӕвӕрдтой Юрыхасӕй ГМИ театралон студийӕн сӕххӕст 40 азы ацы аз. Ӕмӕ сын бирӕ цыдӕр грамотатӕ радтой. Ма сымах стут ГМИ театралон О, театралон студи. Ӕмӕ дзы уый дӕр бахахх кӕнын. Ӕнӕмӕнг ма 40 уал азы уал азы кусынц. Уый бирӕ у. Сценӕйы фӕлгонцтӕ уын чи аразы, нывгӕнӕг уын чи у? Ис нӕм нӕхи театры актрисӕ Оля хуыйны мӕ йӕ мыггаг хъыгагӕн ферох кодтон. Новгородская, о, Ольга Новгородская. Мӕнӕн уый сныв кӕны декорацитӕ алхатт дӕр, ерын дзаумӕттӕ та вӕййы афтӕ, ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр цыдӕр дзаумӕттӕ ӕрбахӕссӕм кӕнӕ сӕ бахуыйӕм нӕхӕдӕг. Уыцы декорацитӕ куы нӕ уой, уӕд куыд банкъардзынӕ? Кӕцы нусы дӕ уӕлӕдарӕс дӕр бирӕ у дзурӕг Уый дӕр бӕрӕг уыди, ӕз сӕм кастӕн ӕмӕ Алисӕй дӕр афарстон, ӕз костюмтӕ чи скодта, бахуыдта, нӕхӕдӕг дам сӕ скодтам, декорацитӕ, о, хуымӕтӕг сты, фӕлӕ дзы адӕймаг куы уына хи къухӕй, хи зондӕй, хи фӕндонӕй, нӕ, уӕд уый дӕр цыдӕр ӕндӕр фӕзӕгъынц, адӕймаг омӕй дӕр цӕры. Иу ныхасӕй, ӕрмӕст актерский дӕсныйад нӕ, фӕлӕ иумӕ кӕнынц уыцы спектакль. Дӕу дӕхи нӕ бафӕндыдис? Бахатыр кӕнӕд. Эдуард, ӕмӕ мӕнӕ гъер дӕхӕдӕг загътай, хуымӕтӕг хиконд декорацитӕ дӕр кой уӕддӕр. Ме раздӕр уыд мӕнӕ артисттӕн ахӕм декорацитӕ нӕ уыди, ома бынтон диссаг дӕр-иу куы нӕ уыдысты. Ныр мӕнӕ, ома ӕз кӕцӕй зонын, ныр мӕнӕ видеормӕджытӕм куы кӕсай, уӕд уым дӕр хуымӕтӕг декорацитӕ хиконд, ома фӕлӕ уӕддӕр уым дӕр сӕ миддунейы фӕрцы ӕвдыстой сӕ дӕсныйад. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Декораци уый дӕр ӕрхатгай нӕ хуымӕтӕг цыдӕртӕ скӕнынц, фӕлӕ дзы ӕз уынын, зӕгъӕм, Алагиры спектаклмӕ кастӕн. Мӕ уым дӕр бӕрӕг уыди, адӕм тынг фӕкуыстой. Спектаклы зӕгъай, сценографи зӕгъай, уӕлӕдарӕсы зӕгъай, декораци зӕгъай. Ӕмӕ уӕд ӕз ӕмбарын, мӕнӕ ӕрмӕст жюри онг нӕ, фӕлӕ куыд зритель ӕз ӕмбарын, ацы адӕм ацы хъуыддагмӕ тынг лӕмбынӕг кӕсынц, зӕрдӕ кӕнынц уыцы куыст. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах дӕр уый ӕмбарӕм, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр мах аргъ кӕнӕм чи куыд кусы, чи куыд кӕны, чи куыд архайы сценӕй, уый бӕрӕг вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ дӕр декораци ӕмӕ уӕлӕдарӕсы дӕр бӕрӕг вӕййы адӕймаг. Ома афтӕмӕй аргъ кӕнгӕйӕ, кӕсгӕйӕ дӕхи нӕ бафӕнды ногӕй сценӕмӕ рацӕуынмӕ, ахӕм хихъӕппӕрисадон къордтимӕ архайын? Уӕдӕ баурӕдты ӕнӕмӕнг театры тыххӕй адӕймаг кӕмдӕр фӕдзуры, фӕнды, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыйбӕрц кусын, уыйбӕрц куыст вӕййы иу ран, иннӕ ран. Ӕмӕ дзы чидӕр мын загъта цалдӕр боны размӕ, сценӕйы, дам, зарын куы райдайыс, уӕддӕр бӕрӕг вӕййы театралон актер дӕ. Заргӕ нӕ, фӕлӕ дзы хъазгӕ дӕр фӕкӕны. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ рауайы, ӕмӕ дзы цы зарын, кӕй номӕй зарын. Сценӕйы сылгоймӕгтӕн сӕ зӕрдӕ балхӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕндӕр хуызӕн нӕу. Уӕдӕ дын мӕнӕ тагъд уыдзӕнис концерт 15 июня, мӕнмӕ гӕсгӕ. 14 июны расӕг Июнь, мын ацы мӕй. Ацы мӕй, ацы аз, ӕллӕх, чидӕр фӕзӕгъы ӕрыгон лӕппуйы каскӕн, фӕлӕ паспортмӕ куы фӕкӕсын, 65 азы мыл сомӕ, зӕгъын, ацы юбилейӕн азы, зӕгъын, цалдӕр программӕйы скӕнон. Уый тыххӕй ма, зӕгъӕм, фӕззӕджы ӕруыдзӕн Муслим Магомаева. Мӕ посвящение Магомаеву. Фӕнды мӕ, куыд фӕзӕгъынц, Эстрадон концерт скӕнӕн, эстрадон ирон зарджытӕ скӕнӕн концерт. Фӕлӕ ма дзы ис, 20 азы театры фӕкуыстон, музыкалон театр. Ӕмӕ Романс. Ӕмӕ кӕддӕр чидӕр загъта. Классика. Эстрадӕмӕ цы бар ӕрбацыдтӕ, дӕ хъӕлӕсмӕ гӕсгӕ уырты дам оперный певецтӕ ацы оперы зарджытӕ кӕ йӕ номы нӕ зӕгъдзӕнӕн чи у Ӕмӕ дзы загътон, махсӕн уыцы сӕвӕрдтон, хӕс райстон, зӕгъгӕ, ӕз хъуамӕ скӕнон юбилейон азы Глинка, Доргомышский, Чайковский ӕмӕ Рахманиновы романстӕй хицӕн концерт, хицӕн программӕ. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг ой кой кӕнӕм. Сӕм байхъуыстон. Ӕнхъӕлмӕ кӕсыстӕм уыцы Мӕнӕ иннӕ майрӕмбоны национ библиотекӕйы уыдзӕн. Ӕмӕ дзы афтӕ куы фӕзӕгъынц, о, иу спецификон жанр. Афтӕ зӕгъын нӕй, мӕ зӕгъгӕ, ирон концертмӕ, эстрадон концертмӕ адӕм куыд тӕхынц, афтӕ. Ӕз ӕй куыд театрдзау, куыд аивадуарзӕг зӕгъдзынӕн, хъуыдымӕ кӕныс Хох Санибайы фембӕлдыстӕм, ӕмӕ уым мӕсхаг Тоткаты Райӕ мӕгуырӕн бон уыд, мӕ зӕн райзӕн дӕс бирӕ уарзы иу зарӕг. Да, Эдуард сыстади. Фӕстӕмӕ раздӕхти, концерт фӕци Мӕздӕгы ансамблы инструменттӕ, мӕ сӕ нӕ бауагъта стухын, сценӕмӕ раз иу зарӕг акӕнынмӕ, фӕлӕ ын радта ӕнӕхъӕн концерт. Мӕ уым фехъуыстон да оперон зарджытӕ, классикӕ, мӕ сӕ мын афтӕ хъусгӕ баззадтӕн, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ ӕндӕр цыдӕр хуызы цыма равӕрдтай, афтӕ мӕ фӕкаст. Чи зоны мӕ ӕрдзы аххос дӕр уый тыххӕй мӕ ӕрдзы хъӕбысы уыдыстӕм. Лад бирӕ, бирӕ сыл кӕддӕр иу 20 азӕй фылдӕр кӕддӕр нӕ ӕрбахуыдтой ирон зӕронд сылгоймаджы юбилеймӕ. Ӕмӕ Гӕздӕнты Булатимӕ ацыдыстӕм. Фӕндыр, сыгъдӕг фӕндыр. Ӕмӕ-иу зарыдыстӕм, ӕнӕмӕнг ирон зарджытӕ кодтам. Ӕмӕ уыцы сылгоймаг иу 80 азы юбилей уыди, ӕвӕццӕгӕн, абон дӕр нал и. Фӕлӕ йӕ ныхӕстӕ бахъуыды кодтон. Мадам, ай у оперон зарӕг. Мадам, мӕнӕ дам цы хорз у. Адӕймаг ӕцӕг куы зара, адӕймаг зӕрдӕй куы зара, от цӕмӕдӕр гӕсгӕ хъӕр адӕймагмӕ. Куы йӕ зонай, мӕнӕ сымахмӕ кӕсын, мӕ уӕ куыстмӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Ой, ис, мӕнӕ ныр дӕр кӕсын дӕ мӕ цыма ногӕй залы бадын. Афтӕ иу ныхасӕй дыууӕ хатт федтон ацы спектакль. Ӕмӕ расӕг йӕ куы вдисиккой, уӕд ма йӕм иу хатт дӕр ма бацӕуин. Мӕнӕ-иу фӕдзурут, мах дӕр ацӕудзыстӕм. Дӕу стӕй дӕу ныхасы бар раттын, уымӕн ӕмӕ цымыдисаг мын у, дӕуӕн дӕ царды театр цы бынат ахсы? Раст зӕгъгӕ, афтӕ мӕ бон сразу нӕу мӕ жопке нохуызӕн. Куыд ӕнцондӕр дын у афтӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ цӕргӕ кӕнӕм бонӕй сценӕйы нӕ Диссаджы сурӕт сарӕзта, диссаджы Ныхас бартӕй нӕ дӕттам, айдӕй фӕнды, цӕмӕй уый дзурӕм. Сурӕты тыххӕй нын та бӕлвырддӕр радзур, фӕнды мӕ цӕмӕй нын Ну, мӕнӕ куыд загътон сюжеты, йӕ хицӕндзинад, йӕ гуылывзаг зинад кӕй Бӕри мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ахӕм характерный черта. Рацы спектакль рынцайыстут ӕви ма ноджыдӕр уӕ фӕнды цы На, куыннӕ, ерын зӕгъӕм, ацы аз сезон фӕцис, фӕлӕ сентябрӕй та ног сезон райдайдзӕнис. Мӕ ног спектакль. Мӕ ног спектакльтӕм ӕрбацӕуын. Ӕнӕмӕнг. Хонгӕ кӕнут. Уӕдӕ ӕнӕмӕнг. Ма дарддӕр дзур. Дарддӕр. Нӕма ӕхузӕн адӕймаг у, Падрон Фортунато у йӕ ном, Фортунато. Ӕхузӕн адӕймаг у ма хъӕлзӕг у алыхатт дӕр. Сыморсау уӕддӕр уыджын хъӕлзӕг. Ма ӕви дӕр йӕ хицӕндзинад уыдис иннӕ персонажтӕм гӕсгӕ. Ермаз бафтаудзӕн, ӕвӕццӕгӕн, ерын иннӕ нӕлгоймӕгтӕм куы ркӕсай спектаклы, уӕд уыдон уӕддӕр афтӕ хъӕддых сӕхи вдисынц. Ай та у ахӕм фӕлмӕн ӕмӕ ӕмӕ уайтагъд адӕймаг у. Алкӕй дӕр сабыр кӕнын. Ма бавналут кӕрӕдзимӕ, сабыр ут афтӕ дарддӕр. Мӕм уайтагъд адӕймаг. Уый йӕ сурӕтмӕ гӕсгӕ ви царды мидӕг? Йӕ сурӕтмӕ гӕсгӕ. Царды мидӕг дӕр нӕй. Бӕрӕг у. Да. Уӕдӕ фарӕстӕм июня уыдзӕн фестивалӕн. Октябрьский мах кӕсӕм Асӕхмӕты пьесӕ Уалдзыгон дидинджыты ӕмӕ уымӕй нӕ фестивал фӕуыдзӕн. Но уый фӕстӕ ӕрӕмбырд уыдзыстӕм. Гъер мӕнӕн, зӕгъӕм, аидӕн, стӕй нӕм чи кӕсы, уыдонӕн кӕй фӕнды, уыдонӕн хуымӕтӕджы сӕ бон бацӕуын у ӕви? Благодарю. Нӕ бахъыгдарстам жюрийы уӕнгты, нӕ? Гыццыл гыццыл рӕдийын фарӕстӕм июны дыууӕ сахатыл кӕнынц сывӕллӕттӕн ӕвдисынц. Мӕ кӕмдӕр куыд ӕмбарын, репетици кӕнынц афтӕ, фӕлӕ махӕн жюрийӕн ӕвдисынц иуӕндӕсӕм июны. Аивтой, цалдӕр хатты аивтой ӕмӕ иуӕндӕсӕм июны изӕрӕй ӕхсӕз сахатыл Октябрьский галуаны. Ӕмӕ кӕд нӕ республикӕйы театртӕ дзы архайынц адӕмон спектакльтӕ, сты адӕмон, ома хуымӕтӕг адӕм, уӕд ӕппӕтуӕрӕсейон театралон уалдзӕг цӕмӕ хуыйны? Ну, ӕппӕтуӕрӕсейон, фӕлӕ махӕй хонӕм, махӕй хонӕм, махӕй хонӕм международный, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ дзы Хуссар Ирыстоны дӕр архайынц ӕмӕ дзы, зӕгъӕм, мах зон федтам сывӕллӕтты театртӕ, фӕлӕ дзы вӕййынц адӕмон театртӕ хъӕутӕй. Уыдон дӕр дзы архайынц, фӕлӕ ацы аз ӕрмӕст сывӕллӕтты театртӕ архайдтой. Уымӕ гӕсгӕ махӕй хонӕм ӕппӕт дунейӕн ӕппӕтадӕмон фестивал. Фӕлӕ ис ӕнӕмӕнг, ӕвӕццӕгӕн, фӕнды нӕ цӕмӕй фылдӕр ӕмӕ фылдӕр театрты коллективтӕ куыд архайой, уый дӕр нӕ зӕрды ис. Мах ӕрдӕбон цы информаци бакастам, кинонывты фестиваль No Budget, зӕгъгӕ, ма нӕ бюджетӕй вӕрд цӕуынц кинотӕ. Фӕлӕ аивады хцайы фӕрӕзтӕ домы, цӕмӕй цавӕрдӕр куыст бакӕнай, уый тыххӕй бирӕ ӕвӕрӕнтӕ бахӕссын хъӕуы. Сымах куыд цӕрут, куыд архайут, кӕм ссарут мадзӕлттӕ, фӕрӕзтӕ, цӕмӕй Нӕхи театр Алисемӕ дӕр ныхас кодтой. Нӕхи театр куы райсӕм, уӕд мах архайӕм нӕхи фӕрӕзтӕй. Ома, зӕгъӕм... Ома, ам мызд райсыс, мӕ иу хай уырдӕм ахӕсс. Ну, афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, уый тыххӕй ма коллектив стӕм, уымӕ гӕсгӕ нӕ хъарутӕй архайӕм. Алчидӕр нӕ цыдӕр Йӕ хӕдзарӕй бахӕссы. Йӕ хӕдзарӕй дӕр бахӕссы. Исты, зӕгъӕм, хӕдзар цы дзаумӕттӕ нал дарыс, ерын кӕдон нал, кӕдоны нал ацӕудзынӕттӕ ӕмӕ уыдон ӕрбахӕсдзынӕ ӕмӕ дзы стӕй ӕндӕр исты дзаума сараздзынӕ афтӕ, цыдӕр ма йӕм бафтаудзынӕ ӕмӕ афтӕмӕй. Мӕ афтӕ архайӕм. Сраудыстӕм скъолайы. Скъоладзаутӕ дзы архайдтой волшебная лампа Аладдина ӕмӕ дзы алцыдӕр кодтой сӕхи къухтӕй. Декораци, уӕлӕдарӕсӕй, кӕмдӕр зӕронд дзаумӕттӕ, кӕмдӕр Аладдины рол чи хъазыд. Базон, йӕ уӕлӕдарӕс цыдӕр хъӕздыг у. Мадам, мӕнӕ 80-е азы, дам, цы уыди ахӕмӕттӕ, базон, уӕддӕр мӕгуыр сылгоймаг, мадам ын нӕ бон цы уыди, иу ныхасӕй, декорацимӕ Заремӕ сӕ разаборӕг, мадам, иудӕр, дам, сӕ нӕхӕдӕг кодтам. Декораци, уӕлӕдарӕс, алцӕмӕй дӕр. Райдафты дӕм нӕ кӕсы, уый ӕцӕг бӕрзонд аивад, уый тыххӕй ма ам адӕм ӕхцайы фӕрӕзтыл нӕ хъуыды кӕнынц, фӕлӕ сӕ зӕрдӕйы мид, куыдӕй зӕгъон, арфӕй цӕуы. Цӕргӕ кӕны сценӕй. Цӕстӕм кӕсӕн мырадонӕй дӕр мӕ боны зӕрдӕ уым ма бафтыстӕм ӕмӕ уый тыххӕй дӕр дзырдтам. Адӕймаг сценӕ йӕхи куыд дары, уымӕ гӕсгӕ мах уымӕ кӕсӕм. О, чи зоны мӕ фӕрӕдидзӕн, о, мӕ цыдӕр, зӕгъӕм, уыцы ныхас кӕмдӕр ныхас ферох кӕндзӕн, фӕлӕ куыд цӕры сценӕйы фыццаджы роль Ой, махӕн ой сӕйраг. Бузныг. Абон нӕм кӕй ӕрбадзырдтут, уый тыххӕй тынг цымыдисаг рауадис нӕ ныхас. Цыбӕл нӕ кодтой. Телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн зӕгъдзыстӕм иу ирон чызджы тыххӕй. Театралон аивадӕй нӕу, фӕлӕ йӕ ныхмӕлӕуджытӕн цы спектакль ацарӕзта, уый нӕм фехъусын кӕныны аккаг фӕкаст махмӕ. Ай дӕ мӕхӕдӕг дӕр дӕм лӕмбынӕгӕй хъусын уӕллӕй. Тынг раст кӕныс. Цӕвиттон, Минскы кӕронмӕ ахӕццӕ ис Уӕрӕсе ӕмӕ Белоруссийы ӕмцӕдисон паддзахады гом чемпионат фехтованийӕ. Шпагатыл хӕцгӕйӕ дзы хуыздӕр рӕзыд Бекмӕрзты Яна. Ӕрвылбоны царды, дам, чызг тынг уӕздан ӕмӕ хӕдӕфсарм у. Фӕлӕ йын фӕзыл ӕмбал нӕ разынд, йӕ ныхмӕ чи лӕууыд, уыдоны ӕвзыгъдӕй барӕхуыстытӕ кодта ӕмӕ сси уӕлахиздзау. Ӕдыппӕтӕй та уыдысты 60 спортсменкӕйы. Бафтаудзынӕн ма уый, ӕмӕ Бекмӕрзты Янӕимӕ ӕнгом бакуыста Уарзиаты Сослан. Тыхы фӕлтӕрӕнтӕй чи ӕххуыс кӕны Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕнты спортсментӕн, уыцы адӕймаг. Фӕлӕ Лада, гъер чызджы тренеры ном куы базонай, уӕд хъуамӕ цыма мӕнмӕ гӕсгӕ сӕрыстыр уай. Ма мын ӕй зӕгъ, мӕ нӕхи Всеслав. Хуымӕтӕджы мӕм не рхатыдта. Акъахта йӕ уыды. Ӕрыгонмӕ курдиатджын Моргуаты Всеслав бацӕттӕ кодта Яны ерыстӕм. Сӕ иумӕйаг уӕлахиз сын фӕцис разӕнгарды хос ӕмӕ ныр сӕхи цӕттӕ кӕндзысты иннӕ ерыстӕм. Уыцы ран та Бекмӕрзты Яны йӕ къухмӕ райсдзӕн рапира. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы ногӕй та уӕлахиз. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, царды хуыздӕр къӕпхӕнтӕм хизын нӕ зӕрдӕ зӕгъы сымахӕн дӕр. Тӕвд рӕстӕджытӕ хӕссы ӕмӕ уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ ӕнӕниз ут. Диссаджы кӕрон скодта Аида. Ӕз ма зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ нӕ фӕстӕ эфиры байхъусдзыстут, боны дӕргъы цы хабӕрттӕ ӕрцыд, уыдонмӕ. Хӕрзизӕр ут, фембӕлдзыстӕм та.